Namar Sarina Jana Martondo Marana Koru Nasam pangguan nami Guan nasam magotrangi Ase manortor Hanamio Namar Sarina Jana Martondo Marana Koru. Iya, selamat datang berombongan dari HKBP Kebun Jeruk. Pangguan nami, guan nasang magotrangi Ase manortor Hanamio Namar Sarina Jana Martondo Marana Koru Nasang pangguan nami, guan nasang magotrangi Ase manortor Hanamio Namar Sarina Jana Martondo Marana Koru. Tor hom ma tor hom boto si jegesan padak ma pange olbu o aloya manor tor dia laman o tene boto anak boru bako darama manor tor do anak boru Bako garama marotordo Anggona marparida boto si jegesan Seng dong benahurani o aloya Manor terdia laman o tene boto anak boru bako garama marotordo anak boru bako garama marotordo tortor misi maluguna loya darsarage hujan ser di pangodok ni aloya si husi odo gadu ser di pangodok ni aloya si husi odo gadu hehehe Tutur apa tutur hon? Anggona marpa
manor terdialaman. Oh teneboto anak boru bako gerama manor terdong. Anak boru bako gerama manor terdong. Tortor di si maluguna loya dan sarage hujan. Ser-ser di pagodok ya si bodo gadu. Ser-ser di pagodok ya si bodo gadu. Tung sumol soho musik dia bogo soki dia bogo soki. Dung bitong ngabori tersungguhlah itu Urip punang marsiranya ausiako itu. Urip punang marsiranya ausiako itu. Upah santai mamu saya partikian tu Borsa Kembangan, sektor Kembangan. Ainan siang bulan abe duduk domandoko sotu sumol soho musik dia bogo soki dia bogo soki. Dung bitong ngabori tersungguhlah itu Urip punang marsiranya ausiako itu.
Jadi on mati kini hita pengurus sektor kembangan Borsa Sirumonggur, pengurus wilayah Jakarta Barat, do Parsarani Borsa Sirumonggur shopping lebetuan bordo bere. Sonima sara do tatate fulah koselai sektor kembangan ala perdulu ma oputa hobar najolo ada ramai tada sian oputa hobar najolo sektor kembangan do wilayah barat Jakarta Jabodetabek sonima jom kita sian hobar najolo perjolo ma puta hobar najolo baru ma langsung sektor mengurus wilayah barat do pergonggom ma Jabodetabek sonima dep rak hita Aisyang parsara kita no sian hobar na dulu ma madu hatu bursmai nah dihita pengurusnya hobar na jolo rap tu jolo ma ita do enata soripada pengurusnya hobar na jolo. Pasama. Paniaran moloboy dongani hamami paniaran yo barna jolo zon paniaran di Hasuto Bolon udah selesai. Songonima dihamu hasuhuton. Disordo pinopardo puta Borsak Sirumonggur Kembangan Kebun Jeruk Jakarta Barat Tangerang dohot noparnyo puta hobar najolo naro do pinoparnyo puta si Jabodetabek marlas di roha di ulot tesadarion ima nang majalo pamasuk-masuon yang kota lo parometa siap bagas joro di hatta alani tamamat to kita madok mulai dia tu amat nomor tua di bata Bison rodo sudah kapengurus nanaeng pasahaton songon parbueni holong manang na songon anggara dasar narong di Jabodetabekon nang songoni pino perputa ombar na jolo manang na songon dia pe na boy di pasahat pino parnya puta Borsa Sirumonggur se Jabodetabek lasma rohamuna majalo unang berek kamu nilainya berek kamu mah didos di roha do tolong irohat nabar dokat tubuh di tikion alani mangino matok kita tu amat namar tua di bata saya ditabai mah kapasu-pasu dot tolong di roha di hita namar dokat tubuh dohot namar boru mar hula-hula nang songoni tu penganten bidangnya kok kami di bagasat yang nami gabe keluarga situruon keluarga nata nama biar mida Tuhan alani Roma ami pasaton nami para musik nami kamu mau jawab musik nau baru sih musik
Parjolo ma, o Buta o Barnajolo. Mangiu ma, sektor kembangan. Sektor kembangan. Now, taruh hatata. Taruh. Luta, naingot bogas niyo puta, nohotonan ang podana, masaringar dito dita, pasu-pasu jalo ota, siat Tuhan dirajata, ay ngolong besiyo puta, borsan siru mengguri, bukan terua dogoan. Tulitong di hutan, bahal batu nang di butan, buat bahaya nang tu timur, tu Jakarta Indonesia, rara tulihat Portivio, saya gabe mah, bersaksi rumahku, sopadoi marhula-hula, masaya marboru tumbanak mardonga tubu tunda burjupino parna akka pararat parugamo ar sumari hon moluna di Portivio sapulon nabe. Bali na. Lupa terua dogo warna, siat di bando hutana, rara tulitong di hutan, bahal batu nang di butar, buat bahaya nang tu timur, tu Jakarta Indonesia, rara tuluan Portivio, saya gabe mah, bersaksi rumahku, sopadoi marhula-hula, masaya lendoi marboru, tummanat mardonga tubu, tunda burjupino parna, akka pararat parugamo, aro sumari hon ngoluna, di Portivio. Sopadoi marhula-hula, masaya lendoi marboru, tummanat mardonga tubu, tunda burjupino parna, akka pararat parugamo, aro sumari hon ngoluna, di Portivio, sapulon nabe. Hola pot. Musik. Saya gabi majalah saya horas matutu. Bersaksi rumahku,
Fasatai mamusai partikian tudong asahutani hula-hula nami nababan. Sian harapan indah. Shalom. Parjolo madok maulia teh hita tu amat tapardenggan basai. Disiala asi dohot holong nado tutu. Natok tong madongani hita mangaramoti hita. Bohi pas hita satu baga setikion. Di hala iboto nami keluarga nababan edanami boru manurung ama glori dison rodohami sian dongan sahutamuna sian harapan indah Bekasi. Nah dohami marlas niroha di bagasa sadarion ima tutu disiala naung majalo pasu-pasu perbagason borut sian jolomuna dohot hela sayang giak ma rumah tangga nadenggan gabe rumah tangga si tiruon nasida di tonga-tonga ni keluarga si Hombing songoni nang keluarga di Nababan tarlumo bima di joloni tuhata sai pengkeng sarima tua mahamuna tujoluan niarion lam ditambahi pasu-pasu debata tuhamu aka pasamotan. Begitu juga dengan kedua pengantin tadi pagi sudah diberkati di gereja oleh hambanya Amang Pendeta di gereja yang kudus di hadapan jemaat. Doa kami dari Persahutaon Amang Nababan semoga menjadi keluarga yang berbahagia, terutama keluarga yang takut akan Tuhan. Sekian dan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Musik. Musik. Amang musik nahobar tu si sama kami mendapat todongan nami. Musik. Jadi melihat emai pasaro anami tuamu sude namar holong rohan uhami nang pasato tupak pangurupion di ulat to sadarion. Salinai tuamu sude amang raja inato daripada hula-hula nami tulang nami melihat ema di pasatami sian hasuton di pangurupion muna. Nah, jadi untuk kakak ini adalah tupak dari kita semua yang mengasihi kita. Kakak boleh ambil sebanyak-banyaknya dengan satu tangan lalu dimasukkan ke kantong abang. Boleh kak? Sekarang. Ya, diangkat, masukkan ke kantong abang. Masukkan kantong abang.
atau abang? Pelan-pelan, biar foto dulu. Ya. Ya. Jadi Oma Inang Tua, tupak naro tuita si Panang Tua mate. Bilang sama tuahan. Jadi pasak mau saya tuh abang. Jadi song ni mah tulang na burju. Olang bro. Tahu duit marah muse partikian nate tulang. Olang bro. Jadi lihat kamu jotik itu kami sama si padusan roh jo kami dongat tubuh nami buah raja nami. Nah uli yang berulah kamu mah. Gabi jala horas. Song ni mah di hamuna saluna dongat tubuh nami. Hahadoli nami, anggidoli nami. Di partikian raja min yang mulat dan mapakatayo. Alani ada orang sudah buka tepak katayon upas ataima tuhamuna dongat tubuh nami poparan neo putar raung nabulun asahamu raja nami napa satu kata tu pai dua ni suhuta razai raja tu kinalao dinalao maka tahun ulota jala mga lao mga lusi suku-sukun ni hula-hulata razai raja nababan. Partikiano pe pasatay ma tuhamuna. Mau lihat ma di tanah marong tubuh terlalu ima dia mau aduli nami raja iho parna jolo. Soni ma di ita pino pardio putar raung na bolon. Hop. Pada namora kijang manubung doh datu galapa. Bawa kerja belum. Isi ma tanah pesato. Bawa tu langsung ma. Mau lihat deh. Soni ma diamu haduli nami rajai tuan hinala. Haduli takas doita dua ananyo putta si raja huta gurgur. Hami ma anggi dulil muna raung na bolon hamu masyakangan haduli nami rajai tua kinala. Ditikyon di ulau tasadario. Hami ma anggi dulil muna bona ni hasuhuton. Hamu ma pai dua ni suhut. Hamu ma nabasahaton pakatayon tu anggidolita si raja Haryara asaran sida gabi raja pangalusi raja na pinajolo di lotta sadario partikiano pasatama tu hamu haduli hamu ma namasiaturan mau lihat tema di pasahat kami siapa paran itu kinalang tuhamuna boran ya suhutun nami paparan putaraw na bulun sangap do pagkatayonon kujalo hami may ang ginuli jala wala sotami asa tong mama si ranggeta kita di pagkatayon nate wala tema soksoni ma dihita paparan putu at kinalang pula huguari hita na lima te dos maruhata te manguda asa sada silok sada maruhata sada mahatatta te paparu pututo kinalang sada silok pagaudung do silok papuli molo tupiau napasahat namajalo napasahaton sudah may tetaruni soksoni ma dihamuna paparan punami paparan putta raja Haryara anggidoli ingot do hita di poda jadana lupa hita di toran yo putta borsak sirumanggur si hopping lupa turuan takas manuaing hasutonon dihami hahadolu muna si raja huta gurgur nunga disok kami siap puparan yo putta tua kinalang mengawakili puparan yo putta si raja huta guru pasahat to sangap doh pakatayonot tuhamuna anggidoli nami si raja Haryara asa marlugain na suru marlugan na marluga mapa persolu mano pinopi sahat tu si gabiton molo takas hahadoli hasuhuton takas ma anggidoli nagabe panaboli di ulot tertikyon dinap pesta unjuk tikyon hamuma
nagabe pangalusian non. Di sisi gabe ni Raja Nababan Borsak mengatasi. Alani tak jalala samuma na manguduti ak kaulota di tikyon. Posdorha nami dihamunang idul nami sirah jariara. Sangat do patikiron pasat tami. Subutima mulate. Gabe majalah soras majalah gabe. Jumulo mata pasat hamola tenorata tu mata nomor 2 debata. Ala di leodoita saluhut hai pason nang las di roha bohita mangadopi pesta ujuk di bagasan tikyon. Suang songoni manang tuhamu hahadulin nami si raja huta gurgur. Mau lihat ma di pasat roha nami tuhamu. Na mangalian pertikiat tuhami anggi dolimuna hari ara. Nagabe songon raja pangalusi disukun sise ni hula-hulata raja Nababan Borsak mengatasi songon dari nakana tua inna tinalik hulik-kuling tados doinang tuli-holi molo kakana na marulaon anggi nama napana boli suang songoni sebalikna molo anggina na marulaon haduli nama nagabe panaboli apalagi tikyo tutu hamu hahaduli nami ma nagabe bona hasuhuton manang nagabe na marulaon di pasatong partikan tuang gidu tuahami ang gidulimuna sirah jariara hujalo hami mai di bagasan las niroha jalahu laun hai mai di bagasan serep niroha jadi suang songoni ma tu hitap pinopar ni siraja hariara partikianon upasat na tuhamu ang gidulinami opo bijori. Terus amat teraja inat tasuribara na pinarsangapan alaneng uruta ma ulota tikyon alani dihita na mardonga tubu molo tung piano nga nagabe raja pangalusi di hula-hulata raja Nababan hatat sasalu na manote masih turu-turu mahita kahaduli yang giloli hita paparan di puta Borsak Sirumonggur suang-suang ni manang dihamu amang boro nami lain nami asarap mengulok kita diulut tatikyon sotung dodo hamu sa labung ngayon behamang boru asik ko parudulmu suang-suang ni manang dihita nawar dong asahuta akka raja nami raja bulon sisa daulat duhita sisa dalas niroha diulut tatikyon molodus surata asar isom kita hudul asarap mengulok kita gawe majal horas dihamu nahu parsanggapi hami hula-hula nami tulang nami akka tulang na burju na tulang na basa naing mulan nami ma ulot tatikyon pagkatayon doho hula-hula raja Nababan raja nami raja bulon asatong posroha nami di namanguduti ulot ta marpanak kasih hami tuhamu sa luhut na hula-hula nami tulang nami hula-hula raja Marpaung tulang raja Nababan bona tulang raja Papahan tulang rorobot raja Sinabela hula-hula namarhahangi raja Titijak raja Simarmata raja Simamora raja Siaturi raja Siahan Raja Tabba, Raja Siregar. Satawi akatulang na burju, marpanak kasih hami. Boha akatulang, nung ati pak parhudli hamu akartulang. Gawe jala horas tulang, ditikinan nong rodo hami mangido parturion, mangido panirian tuhamu saluna horong ihuluhula nami do tulang nami. Mulai ati ma gawe majal horas. Songoni ma dihamu nahu parsanggapi hami hulula nami raja Nababan. Ya hami tulang nung mga radebe lau mga lusi sisa sukunde hula-hulay partikia pirasama tuham tulang. Mauli ate ma dihamu ang buru nami raja Sihop yung lubeturuan. Hami petong ang buru upake hami maju partikia non asa masih pasiru sa tay hami asa sada hami atong lau manuk marisaya mo ang buru. Nauli tulang. Songoni marihita paparin nyo puta Borsak mengatasi Nababan boru doh bere. Di ulau ta sadarion
takas marihami paparan ni oputa opu ulang begu alani upasatami ma tuhamu haha partubunami siap paparan ni oputa opu suraturat dohot opu godang asahamu matong lau pasahaton pakatayonon tu haha dolita ope partikian upasatami matuhamu haha partubunami ima paparan ni oputa opu suraturat do opu godang partikian upasatami tuhamu dus marahumna. Jadi mulai main itu hata. Jalaido tikos na dihita na marmarang ke pinopar na punta bersama tasin yaban. Sisa da suto tu dita sia no punta tu surmonggur. Dihita na tolu sia jakangan opu suratura opu godang. Do sia no punta ulang begu. Takas metong di bonan ya suton. Dia munang di partubu nami sia no punta ulang begu. Jala di pasang apamu tuhami. Ha partubu mun anda gabe pasahaton. Tuha dolita hata manise do di panaboli itu sian hamina dua apa do partubu munang pas atai ma pujalo hai mai sian hita bonan esor jo penuang di hita tu esor mongur oputa pogodang do suraturat pinasama tu ha partubu suraturat gabe ma je marsata biau holan apa sahat do disodok ka raja lubat turuan holan apa sahat do raja nami tu panaboli nami. Jadi mau lotung songoni pino yang ngamek kerajai holan ala nasi sodo marseta biau. Jadi song-soni do nang dihamu no persangapi hami adolinani. Tung tak kasina kanengan di bonani hai suton. Siak kami na tulang idolimuna. Di lota politikion hai ma bonani hai suton. Saha ma dihatani na tua sona pat sahaton. Asa tertali ma tutu sibu-sibu tak kasma itu holi-holi. Molo diangkina atau ngulau. Hadolina ma pada boleh. Tikion. Madu siro ama musian hadolina mina dua. Oputa balik raja do pusungu raja. Naga beno manise. Raja lu batura dulu atau politikion. Butima. Jadi mulai yang perjulu tu tuhan tempat dekat bahasa tadokon. Ala dile de pedita ha si pasal dot aturan nyari. Buita pajupang sono mangulau sila siroa dihita namar ula namar boru. Jadi pos roa munangi doli. Masalah nak ulau non, pucalo hame do serek ni roha, do denggani pikiran. Pos roha muna ulau kaipe denggani. Pudul mahamu tenang di hudula munai manangi asa tong ta ulau sudi dengan las ni roha teh. Jadi soni waktu itu hita balige raja. Saat waktu itu balige raja, isi meta pasat pekateon, tuangge pertebut apa no pario putus sungguh raja. Dus marwata, saya silap pagarun 255. Tung nape maka tahun, nang dus marwata sia teh, mau lihat teh. Jadi soni waktu itu ya muna paparan yo putas sungguh raja. Sakita sadar ragodang. Dua hita tutupi no parna. Balige raja doho sungguh raja. Sakai matong balige raja. Nalau pas hatu tuh hamuna anggi partubunami propar yo putas sungguh raja. 5 hamu propar yo puta. Opu raja nauli pangulitan. Opu ledang nang soni opu syatar sampai sahat susakar ulu balang. Hamu mana marsiaturan. Nalaho manukun manukun. Raja ni borsak sirumonggur lubat turuan alana ni sob borsak mengatasi dua teh jadi sama-sama borsak menita teh bolo kita nama rawarangi dua teh ale pada tikion nama hula bulu teh ale boleh lura notong para warangi teh mau lihat teh mah bina sama tuh hamu na partikian tiap no pario puta sungguh raja mau lihat tema di hamuna haha partubunami opu raja baligi raja di pasahat tamu hasanga ponot tuhami anggi pertubumuna opu sungguh raja ujalo hami mei di bagasan las niroha uhut mardongan mauliate jadi ope dihita oparan ni opu sungguh raja 5 mahita si raja nauli pangulitan opu ledang opu siatar dohot opu zakalulu balang di pasahat pakatanon tu hita isi meta pasahat to pakatanon wados marohata itu mau lihat ma jadi itu tuh ikon tetap dohita setok tong dohita marsi pasangapan dihita namaraha marangi
asa dapat songoniro ne tua tutu tap pula si bagading di Rura Pangaloan asa horas mahita namar hamarangi asa ala olo hita marsi peiringiringan huhut marsi pauloloan jadi ope nga dos berohanami dihami dihita namar hamarangi poparan ni opu sungguraja di pindah saat matu poparan ni si opu syatar asa hamu managabe Raja Panise di Ulota di Bagasa Sadarion Maradopon Raja ni Pamurutta Raja Lubat Toruan partikiano pinasa matudamma Butima. Jadi mau lihat matu tu dihamu dengan partubunami siap poparani puta sungguh raja 5 itu tu hita siap poparani dopungi kami masih payopat sian poparani pusiatar molotuk di pasar tamu tu kami nagabe di Paijolo nagabe raja panukut tu di rajani Amang Buruta raja shopping Lubaturuan atong ujalo kami mai di bagasan uduk serep ni roha mardongan mau liate asa songoni manang dihita poparannya puta berusaha mengatasi beban asa didok si tua-tua matong habang masih tapi to songgop turu magorga waras matok kita nama marangi molo saya toktong kita masih paululuan asa tung ati adong tutu nahurang lobi siapa kata namian non maradopon rajani pamurota asa denggam matong usipok kamu dengan mardalan ulota di Tikion suak songoni manang dihamu inata suri pada alana yang pukau tama tutu makatai asa denggam mapayuh tiu tamu inang jala atu pamuma napuram muna songoni matutu dihamu rajani pamuron nami asa pau perhamu matutu nungas sigap pamu amang buru mau lihat tema hamudo tutu gogo muda do nau pangasau kami ati tung adongan non naneng siu basa muna pitor sigop pamuna makobasi songoni matutu dihamu rajani dongan sautanami dido situa-tuain na tinali hausi margala-gala botar gotana doson namar donga tubudo yaka namar donga sauta adik pe pulik margana tuk songoni pe rajani donga sauta naung rap maita saudulan dina nawang manukum manise rajani pamurota butima songoni ma dihamu nau parsangapi hami saluhut tutu horong ni hula-hula nami napar jolo ima tutu hula-hula nami raja manurung tulang nami raja Lubaturuan bona tulang nami raja Lubaturuan tulang rorobot nami raja Sitorus hula-hula namar hamarangi raja Sitomorang raja nami tungdak pos itu tudo peroha nami raja nami dinana yang mamulai pakateon nami do raja ni pamuron nami anggo sojolo manak kasih tutu hami di parudul ni rajai ala takas do tutu rajai songoni do kunisi tua-tuena ada luma paduda aduri pamiari amudo raja pangalaman boda di hami do na manuturi jala mangajari atong raja nami nama kasih mahami raja nami boha raja nami nungatung tipa parudul ni rajai mau lihat ma raja nami ditikinan no raja nami rodo hami mangido panuturion pangajarion sia salut hamu horong ni hula-hula nami atong saulat narai mi pasatami mau lihat godang ma butima jadi songoni ma tutu amang baru oleh tulang ngabui bera mulata makataya amang baru gawe jala horas tulang naulima asa dido situa-tua inna tek mainna mulani godang ser mulani tortor asa artia matong mulani hari si pasada mulani bulan ala nang pukau tama tutu makatai atau ngamang baru para dihamuma pinggan panukunan gawe jala horas tulang baris ni gaja nina dirura pangalawan molo bersurat tong akaraja denggama olowan asa dapat akapasamotan nang akapangamuan
Atong mangarari marajay asaro mahami pashaton pingga panukunan. Nauli raja nami nunga Boro mangarali nami. ami. Jadi maulia tema tutu dia mengburu nami di son nunga hujalo hami tutu mengburu pinggan panukunan. Ima pingga pasu nahot di hudulan na. Asa masuk matung amat tadi bata namar tua di hita saluhutna di namar bula baru. Hop matutu pasu-pasu nai jala hop manang dihabor seota hop manang diaka rumah tangga. Matutu. Di sana mengburu di atas ni pingga pasu di para di hamudo tutu ima parbue napir parbue siribur-ribur parbue sakti atong dohonon nami matong hatana mengburu asa firma poki baul-baul pas salongan firma to dimuna luju-luju ma nang pas samotan Matutu. asa matorok maribur manang paparamuna mengburu jala sakti madingin sakti matugu suak songoni amang buru di para dia mudo di son ima bulung sirata uruk napura tiar hasoloman ni inata sori pada asa napura mon molo dia kola gabir maun di dairi asa si paula lo jama jala si pasida panai ini atong dohonon nami matutu amang buru hatana ya molong duk 10 ulau tahun duk sabe ita tutu di bagasta asa dohonon nai matong na puran tano-tano rangging masih ranggongan molo tukpe pada tai pada dau alai yang kau tur ditai tok tong ma masih gonggoman Matutu tulang. di paradi hamudo muserison amang boru ima opat bulung ringgit situ suara napa tuduh tutu si suhiapang naopat di paradota ope amang boru asa hubuat tami majolo amang buru tolu sian odolan ni pinggam panukunanon asa pasaton nai mabarjolo amang buru nagabe panukuna maon tuha nami siapa parannya punami opu bali gereja sadama museo namang buru pasatami nasongon panukuna tutu tu poparani donga pertu nami siapa parani opu tak sungguh raja. Jadi nasa daun songon si palas ni rohama di hami amang buru asa dohonom matong ni durung ma pora-pora las mangihu si bahut mulu adong tutu akasilas ni rohama ringgi situ suara atong pinahobar majo tu hajut. Jadi sada mamuseu pasat tami tu amu amang buru asa tuk sada hamu tutu di namang alusi sise sukun nami asa mardalam mana tu pangeribuan iko boluson raw bosi naking nungani pasat tamu tu hami amang baru pinggan panukunan nuaeng mu pasat tay mamusiamu tu amang baru gabi pinggam pangalusi mangarade mamu amang baru Lauli tulang. pasat tamu Mauliate matulang nakaning nunggu pasat tami tu hamu pingga panukunan sanare di pulau kamu tu hami sada ima pinggan pangalusi asa sada hata do tahinai mangalusi hamu di suku-suku ni razai atong asa huata jo tulang tu hami na bardonga tu dihita na bardonga tu pardo putta borsa sirmonggur iso tajala do sada sian hula-hulata raja daban asa sada hatata sada alusta dina mangalusi sisa suku ni hula-hulata atong molotu kami pengan pauli holas barata te gabi medal horas jadi songni matulang tauruti matulang mauliate ma tutu amang boru tamado tutu hita mandok mauliate tu amat tadi bata pardeng gambasai di siala pasu-pasuna nang asin rohana boy hita tutu marpungu di ngananan ima tutu apala di tikyon di ataran nabi dangon songon sikka ni pogu ni alaman ni amang boru nami hami penaro amang boru hipas do hami suak songoni nang mangudur kami di hula-hula nami penang tulang nami songoni dohamu nahu dapot tami amang boru hipas dohamu na suak songoni ma saluhut na
Dilas nirhanami tutu amang boru diso tutu hita nung ngadenggan jagar hudul masih adu padupan. Ima tutu di kursi nataratur songon sikak nihita na hudul diamak tiar. Asa tiar matong panggabian tiar perhorasan tupannya mata di bata nomor 2 dita. Dilas nirhanami amang boru nunga busur jala taruli di sipanganon naung pinaradeni amang boru nami. Ima sipanganon nalas jala idahan marlopan juhud di siro gadina di siro gadona di siro gadina di siro gadona sir asimna onana asomna pita nami mai tutu amat tadi bata asa pamurnas matok tu dagi saudara tubuhi si paloma ibulu mai si panya kuli-huli jala huhud si pasida panaili matutu asa bagot namar hal tumania katan di robian oras matutu hami saluhud na namangaton tugad dana matong dihamuna na mangalian matutu tulang bako nama itu tuh amang boru saya jolo ninang nangin asa ni nungnung saya jolo pinangan asa ni sukun atong nama nukumami amang boru di situ dengan si panganon nang tapar sahuliani dia malakakna dia maunokna dia mahatana dia ma nanidotna mar buah-buah ma amang boru nami sudah buti amang boru gabi majalah horas katulang na burju boleh ate matutu parjolo tabasa tu amat tanah bertua di bata ala atin rohana do na mga leo partikian na uli na rin ganon hipas samu roma na fotok kami hipas nang hami parborommu bajakon hararomu tulang na burju tarsingot si panganon na susedyai palia sumbatuis molo tukuli pelam mana hinulit tujulanon dido si tua-tua martapu barbau taddokin na barbau lihuli gudang si butong-butong otik si periton akatulang na burju bolo tungsong nipe tupani si panganom masa na upatu pahami las marohamuna doron na yung mga sonidot ni si tua-tua sa tititip mana si kopa golang-golang pangarahu molo tungsong nipe na upatu patami pasangapok kamutik yon sa gudang ma pinasun iya manukum marajay di situ ni si panganom masa ng tabor sa leoni Raja nami, Raja Bolon, panggawian parhorasat do bobana. Sudah buti kami tulang. Mau lihat mah amang buru barita gabi, barita horas do pa itu tu na diro na ima tu na pinarsita nirohata. Asa do hono matok song hata nistua tuena tu sanggar mapori tu ruang ma satua. Sinur maka binahan gabi matong akan niula. Martaba-taba matutu pangkat diaka pangula nang diaka pangomuan tu per 3 horas manang aka berdalan-dalan diaka na met saya buribur magodang nang diaka na magodang ditikina dabok ma jala jupang na isakap ni rohana jala dabok na matong songon partikian nanon akasirokap ni todina matututula alai amang buruh saya marakup doin na nauli mardongan bututu akan adenggan asa siakup na nau songon nau asa siakup na songon na mardalan undur tutu sirongan na mardalan asa takas main na uju purba takasan uju akola takas mai tamaduma jala luhut na matong ita mamora asa rating ni bulu duri main na jahit mas si jautan ditakas ni panggabian parhorasani emang boru asa takas matutu emang boru nai marbuah-buah dia mana nang siatan dia ma nanang setaringutan sudah boti ma emang boru gabe majalah horas tulang martaput din natutu bulu sufi margota ya gulung di depan saya marakup din natutu nauli mardonga dona dengga asa takas inda purba takasan ujuak kola asa tung takas kita maduma takasam manang mamora Raja nami Raja Bolo dakani buluduri jai masih jautan aku miakan uli akan renggan takas matutu hai marbuah-buah Raja nami Raja Bolon didok na tua-tua ia matora 10 godang denggam mai benon hite ia magodang ia nakon magodang nang boru tung denggam mai hot mardonga sarip Raja nami Raja Bolon nasagutan di nang mengudur hok kita ima anak ngami nagawe helamu borumu nagawe paromen nami
di nabat jalo pasu-pasu pardonga sarepeon sia tuhatta marhite-hite na poson. Nawar pangido mahami tu rajai raja bulun asa sida tangiang seterda pangido kita tomat tanah bertua de bata sai marokap nina nasida songobako marsibang songobalang dongan nagawe me dongan nasaruma tua situ buan anak situ boru satu nasaruma tua las mardung tu sima raja nami molo tung siat elok pangidoan nami las disombanyan hami pasahaton sobbaniadat sobbaniuhum turajai tersingot sinamo ni burun rajai siduk buti mahami raja nami mau lihat matu tu amang buru di nana yang merata sinamo mahita amang buru oh lo tulang mau lihat matu tu ingot do tu amang buru nami tu dia kapoda ni na tua-tua ima tu putara parjolo martuko sela gudina yakana ulina denggan nang pinokan ya putana parjolo akana nihuton hita tutu diaka nabar pudi asa tadama tok kamu amang beru pak ni gajaina tu pak ni hora tadama tok kamu anak ni raja jala aka namar roha atong amang beru molo ni alap tutu boru ni raja pasatom matong song sobani adat marhite sinamut ni boru ni rajai atong hatao namang boru nami ma sedia gudang masih namo ni boru ni rajai nanang si pasaton ni amang boru nami piga mah horbona piga hudana sadia mah ringgit na nang sadia mah rupiah na perak na songoni mah amang buru sidok boti mah amang buru gawe majalah horas tulang dang sukotin na palia dang sukotin na pudun ya soa suko palia dang sudatin na pasahaton sobaniuhum hinorhon ni sipatu faun na susadi raja nami raja bulun tersingot tu sinamo ni buru nerajai molo tungpe sisale mangalekon sisalo manobahok kami disima horbona disima hudana disima ringgitna tung ulima rohani rajai parsinamot nahibulma buru nerajai sisale mangorbahon sisale mangalekon mohami songonima pagidon nami raja nami mau lihat matu tu amang buru adorak sohua lusi hami tu amang buru tok tong dape hami manakasi amang buru bohatu tu si suyapang naubat nang si jalo tuduan jala jabar nago amang buru boha amang buru pos rohamu tulang radiru hami alusan nabi takkas jala las mangi muse molo utung siap pangidoan laos ulo sadari matulang nyan ulo tapalatikyon sirup putih mahami mau lihat ma amang buru asa ope partikianon upake hami amang buru asa mardus ni tai hami ti hami namar hamaranggi lumubi mangido hata siap buru nami jala panutirion siap saluhut horong ni hula-hula nami nauli tulang jadi songoni ma dihita parjolo ma tuhamu buru bere nami nungai payu tamu naking pakatayon ima tutu satu sinamo ni paribam muna atong partikianon pasatai ma tuhamu Dita buru na beben. Sok kita ba. Buru na beben. Jadi melatih mah di lola nami ngatakas di upati utami, jadi mengutum mahami. Melatih. Jadi mulai ate mati itu dihamu pumuruan nami, mengutum mahamu ate, ati tung hurangan non nani pasa ni paribam muna, posdor hanami naguham muna ate. Songoni manang dihita, hita peparnya putar persa mengatasi nama dongat tubuh ate. Sisa ada hata mahita songon hata tasina sukutan ate mau lihat ma jadi si songoni ma tutu dihamu horong ni hula-hula ulami tulang nami nau persangapi hami raja nami dak posroha nami tutu dinaneng maka tahun sinam uni bebere muna nang pau pumuna raja nami disomma tutu hami raja nami
mangido paniroyam panuturion sia salut hamu horong ni hula-hula dok tulang nami. Atong raja nami na mangido panuturiam mami sia salut tamu hula-hula nami. Partikianon pasa taima tu amuna. Buru nami pasa. Maulia ate mata do atong tua mata de bata pardengkan basai di laut tadi bahasa tikion ngasahat tu dapo obasna di bahasa hatamu atong panuturio tuhami horong ni hula-hula atong raja di boru raja nababan adorak so tuturi hami pakai hami maju pertikian asabar sipasada tai hami dia kahorong ni hula-hula muna doho tulang muna. Songonima dihita horong ni hula-hula dohot tulang. Nungarogora-gora ni raja ni pamuruta, raja nababan, naing pasahaton panuturion. Ujahau kami mah dos rohata dos tahita. Sian hula-hula raja manurung, tulang raja lubat teruan, bona tulang raja lubat teruan, tulang nami tulang rorobot raja sitorus, hula-hula namartino dohon, Raja Situ Morang. Naro pangidoan ni raja ni pamuruta mangido panuturion. Dos rohata dos tahita isi mahita napasahaton. Dos marwata sian hami matulang maulio atema. Songonima di hamu raja ni boru nami raja nababan. Dina pangido panuturion tutu hamu sian hami akahorong ni hula-hula ngados tahinami dos rohanami. Napasaratai hami sian hami ma horong ni hula-hula mu manurung napasahato panuturion. Ngatakas tutu laking hubayu di hutami hupatangi-tangi hami di pakataimu dohot raja ni pamurumu raja lubat teruan. Uli jalan lehet tutu di pakataimu asa dapat tutu song ni dok na tua-tua asa palitang menatung pagabe tumudalo sita doan. Are bunga matung gabe ia dunga denggak kamu marsi paololoan. Sidok boti mahami raja ni burung. Horas ma aku ni nagabe. Mau lihat tema itu tulang naburju di panuturion nang paniron ni rajai. Songonima. Jadi songonima itu amang buru. Oh tulang. Nung ngamar lihat itu siak kami naking di pakateon nami jala di payu itu amang buru nami. Ima itu di sinamot ni buru ni nami. Dan ang si pasaton ni amang buru nami. Sisa 5 ngilikon, sisa 5 baon di rupiah na disita ni pamareta. Atau ngamang buru atau namang buru nami ma sedia gudang bilangan na. Itu sudah boti mami yang buru. Gabi majalah horas tulang. Ada orang suhu tahun lihat kamu aja tulang di hami pertikin aja. Nauli raja namang buru. Songonima di hamu kita nama dengan tubuh para puta borsa sermonggur. Di hamu amang boru nami. Nakaningan nunga takas di bahi utamu pakata eta doho raja ni hula-hulai raja nababan. Ada orang suhu tahu kami pertikia pinasa madu hamu amang boru nami na boru nami lain nami. Pertikia pinasa madu hamu. Maulah tema diamu raja ni hula-hula nami. Dihita boru bere. Asa tu sampai dah salutna. Di pasahat hula-hula tu di tapak katayon. Baik, isi mai tanah katahon. Sisa dah hata mai ta. Maulah te, godang launa dus roas panda saut. Songani ma diamu salutna. Raja ni hula-hula nami, raja isobing lubat toruan. Maulah te matu di pasahat roan nami, ada totong di pasahat tamu tu hamil kapak katayon. Takas doh payu tu tahu pakai muna raja nami, doh raja ni hula-hula muna, raja sinababan. Yang oson hami boru raja nami, nama dohot ya kena lima hami, sadahata mahami salut nak boru dok beremuna, pertikian molate pasak roh nami. Mau lihat ma di hamu akamang boru nami doh nak boru nami ate. Songonima dihita apa parne puta borsa sirumonggur nang donga sahuta.
molo hitara hatat tada sajabuma te dos morata gabe majal horas dihamu na farsang abihami hula-hula Raja Marpau tulang Raja Nababan bona tulang Raja Papahan tulang Rorobot Raja Sinabela hula-hula na Martino Dohon Raja Sitijak Raja Simarmata Raja Simamora Raja Siaturi Raja Siahan Raja Tabba Raja Siregar Raja Nami Raja Bolon dinang makatahami do hula-hula nami Rajai Raja Dababan dang pulut rohanami dang pos rohanami makatahon si rohan nami yang gosolo jolo mang idu pada turuan siak kamu no farsang abihami Raja Nami adalun ina baduda aduri famiari asa tung denggan mardalan uloton ulon nami hamudo na manuturi jalalas hamudo na mangajari hami yakka nakumuna partikia pinasaha maturajay boru nami Mau lihat tema di Tuhan. Songoni ma di hamu raja ni pamuron nami. Upake hema jo satoken partikianon asa masih pasang apa jo hami aka horongi hula-hula muna. Songoni ma di hita horongi hula-hula. Bona tulang nang tulang rorobot nang songoni hula-hula na marhamarang di songon na di goaran ni pamurota. Di son ro raja ni pamurota mangido panderon chan kita. Ise mahita nalau pasahaton tarlumbobi tuhamu tulang nami Raja Sinabela. Ise mahita pasahaton pandirotu Raja ni pamurota Raja Siobing. Dos maruhata mau lihat ema songonima dihamu Raja ni pamuron nami Raja Siobing nungatung dos rohanami horong ni hula-hula muna saluhuna. Among berudo honon nami ma song dokon ni si tua-tua. Ay godang guait la laut dua godang dos ni roha dos benda saut songo dia malas ni roha muna dohot raja ni pamuro muna ima raja nababan songo nima nang las ni roha nami atong di hamisan horongi hula-hula dohot tulang satu hula-hula na marhamaranggi balitang bagabe tumbadalo sitaduan pos marohata dapat pasu-pasu do ita siatu hata asal madengkak kita masih ajuan masih hatani hasuton ido siuton oton atong mangido partikia kami emang baru dina yang mangalapata kami tua suto bulon nami gabe telur tulang songoni matu tu dihamu su bulon nami boha taringo tepakata Jadi mau lihat madihamu hahaduli nami didok na tua-tua tadok ni hana do na tadok ni anggina padok ni hana do padok ni anggina hahaduli marang nasongo dia pangole yomu di pangaido ni ang buruta Raja Siobing Lubeturuan ima taringot tu sinamo ni buruta uli jalalas marohana misi sidok buti mahami siapona ni asuto buti mahahaduli mau lihat matu tu dia suto bulon molodung ditulupi Raja yang kedua nami. Jadi songoni matu tu amang buru. Oh lah tulang. Di sinamot ni buru nami, nanang si pasal ni amang buru nami. Gudang nga 10 juta rupiah, epeng ni pamareta. Ujalo kami ma, ugabe kami may amang buru. Atong asa songon didok ni si tua-tuain na. Asa obang marbobong, aporik malipik. Gabi do parboli na gudang nang parboli naotik. Matutut lang. Atong morodong mga radi dia amang buru nami. Radi kami majalo. Sungoni ma amang buru. Gabi majal horas. Atong mga radi marajay nang Roma kami basahaton sinamot ni buru ni rajay. Dihita hasuhuton. Su bolon nami mga radi mamu alam ni mga raja ni pamurota. Mga radi mamu. Hasuhuton, mito mo dito toramu. Hasuhuton.
hamusu bolo nami mangarari mahamu sialan yang rona ma pemurota jongjok kamu. Asu Susong bolo ni. mahita hasuhuton. Dihamu parmusin nabi. Gabi mang gabi. Neng borhat mahami pasato sinamon ni burun rajai. Bakamu maju musit na upartusi. Dihita na berdongat tubuh. Jongjok mahita karuna. Juta, 10 juta, 12 juta, 17 juta. Taruh di matulang. Mau lihat mah amang buru nuaing pasatamu mah amang buru tu si jalo bara nama jalo keluarga B nababan boru situ morang ama Erik asa mangaradi mah. Napasahaton B si nababan Jalubara. morang. Debutik no si Hoping Bor Siregar. Akan na adong guarna di sono sa tabi unang dado asa si ko uloton. Napasahaton debutik no si Hoping Bor Siregar. Nunga musik. Tamu mamu si amang boru tu si molohon nama jalo OP nababan boru huta barat si molohon. Napasahaton Dr. Andus BTP si Hoping MM Boru Padiangan. Musik. Pasat tabuma musia mang boru uba pariban nama jalo keluarga Cesiahan boru nababan pariban na Napasahaton RC Hoping Bor Siahan. Cesiahan boru nababan. Musik.
pasat tamu mamu si amang boru tulang tulang Hasil- boru muli. Hasuhuton. Hasuhuton. Swaksa Pasat tamu betulang. di su bolon mangarari mamu. Di su bolon mangarari amu. Lau pasato tutulang ta. Tutulang ni boru muli. Tutulang ni boru ta. Mijur hamusani hasuhuton. Las di somma pasat tamu songon si palas ni roha tu salut horong ni hula-hula do tulang ta. Ima hula-hula raja manurung tulang raja lumbat toruan bona tulang raja lumbat toruan tulang rorobot raja sitorus hula-hula namar hamarangge raja situmorang. Boha ngamangaradi hamu. Pajolahamu hasuhuton. Pajolahamu pakon. Suak songon ipe di hamu salut horong ni hula-hula nami. Alana yang rona mami pasatos songon si palas ni roha di hamu salut horong ni hula-hula dok tulang nami. Asa mangarade mahamu raja nami. Boha nga mangarade hamu. Dihamu padenami. Neng borak mai pasatan ube tulang. Asawa kamu maju musik na partisi. Jadi songonima di hamu sarut horong ni hula-hula tulang nami. Raja nami buha nung ngatung sikop saluhut na raja nami siak kasih palas ni roha. Ati adong dope na sosa tuha satan na rade dope hami pasaton. Alai morong ris saluhut na horas ma jala gabi. Mau lihat pasatamu ma muse amang boru todoan tu amang tuana tu amang naposo opat amplop ima hasatan na yehana beban boru silalahi. Nafas haton situate si hobbing bor si majuta amane pa. Nafas haton situate si hobbing. Nunga. Musik.
muma muse amang buru todoan tu amang udana obat amplop nama jalo ye na beban boru sagala. Nafas haton nyonya shopping boru na beban. Musik. Obat amplop. Itulah. Pasal temu mamusi amang boru todua tui botona pitu amplop nama jalo es na beban boru hopping ama piska. Nafas haton MC Hopping boru manik ama Theophilus. Nunga. Amang ada itu lang. Es na beban boru shopping ama piska todua tui botona pitu amplop ama piska nama jalo. Musik. Tahu di matulang. Pasatamu mamuse amang boru todoan tuopungna opat amplop jala di paduma tu amang boruna 5 amplop punguma sia amplop nama jalo je na baban boru manalu. Nafas haton pesi Hopping boru Siregar. Surat baru musa. Amarut. Amang ada yang matulang. Nunga tulang. Musik. Tahu di betul lah. Pasatamu mamse amang boru tuakang na baribana 2 amplop di paduma muse tu nama rupu 5 amplop gabe pitu amplop ma amang boru nama jalo ge tabu bolon baru naban ise adong do ise nafas hato si pesi Hopping boru Pasaribu amani abel ngamang ada yang betul lah. Tuakang na baribana 2 amplop di badomu tu nama rupu 5 amplop gabe pitu amplop nama jalo ge tabu bolon baru naban adong do nga Setiap bilang 2 saya ada 5. oh lo amang Gabi boru walu. 2 do 5 pitu mamang boru Oh tu opung na suhu parpuri penno. Dukonom mamang boru tu opung na. Dukonayon opung na. Gabi itu lah. Apa puli tu opung na suhut. Nafas haton si pesi Hopping boru Pasaribu nunga. Musik. Mangihut amang boru tuopung na suhut 1 amplop nama jalo de nababan boru shopping nainan opu glory nafas haton amang pandita BPMT si Hopping boru Gultom opu glory doli nga amang ada itu lang musik.
namangihu mamang boru tu pariban ni suhut 5 amplop keluarga nama jalo keluarga besi 5 juta boru manurung. Nafas hatu tesi hobing boru si tanggang amaramot. Nunga. Amara yang betul. Pariban ni suhut 5 amplop. Nama jalo keluarga besi 5 juta boru manurung. Pariban ni suhut. Mangarariamu, pa atau pamu, pa icahamu, mardara patikian. Dia do pariban ni suhut. Paicamu, mardala pertikian. Tidak. Musik. Tamu mamuse namang boru tu para niopu namora tangguan nababan boru do bere nama jalo JP nababan boru sagala Molo tulang pungun namon tulunaya te. Olo abang boru dukoni tulunay nama punguan namang boru Patulu sonare matulang dangi. Setabi abang boru namora tangguan nyon punguan tulu ma tulunay ma dohoton Napasaton elis hoping boru si mangucong Opu Ewin Nomor Menung sih itu nomor popu kan tua para niopu nama orang tangguan nababan boru pere nama jalo JP nababan boru sakala ngamang arade ali di mana pas satu nih nunga ngamang arade tamu mamusia emang boru tupungan borsa mengatasi dawan boru bere pondok ungu do umaliang harapan indah nama jalo Suwardi dawan boru shopping mengarah di mana sida napasahaton pengurus nebuta Opu Barnajolo pengurus Opu Barnajolo Aka pengurus nama di toro mehita di toro nama.
Nabar pudi ma tubunguan borsa mengatasi boru bere sewilayah Bekasi. Nama Jalo S. Nababan Boru Shopping, Wakil Ketua Umum Open Sibirman. Nafas Hatun pengurus ni Borsa Sirumonggur Sejabotabek. Mangarade mau openg Firman. Mau orang ngoloh asa digati. Nafas Hatun pengurus ni Borsa Sejabotabek. Ono berbudi. Setiap tu ono berbudi tulang. Sana ono berpopu. Ono berbudi. Oras Jalagabi. Sonari emang baru pasat tamu mah tutu songoping panganan tuami saluhutna orang ni hula-hula asa tuk takas tutu boto muna aka hami sian horong ni hula-hula muna saluhutna. Buti mamang baru. Nauli tulang. Jadi songni ma dihamuno bersangafia merajai raja nababan. Akatulang na burju maulotung susudepe hamu hurupe hami pasato sada maulotung sehali pasato pe las marwani rajete. Nauri raja nami. Gabe jala horas. Dihamu bermusik nami. Jongjong mahita. Jongjong mahita nang rona ma raja ni pamurota. Song pasato pinga panganan kita. Dihamu bermusik ngami. Neng borok mahami pasato pinga panganan tu hula-hulai raja nababan. Bakamu maju musik na hubartusi. Paparan kota bursa mengatasi tajalo do tutu disot pinggir panganan asa hok mahita tutu dihundulata ditikinan non dabok ma songon hasatana nuaing pasat tami ma
pasama. Jadi napar pudi amang boru tu tulang ni hela nami ma raja nami boha kami ma napasatom manang na manggorahon amang boru. Gabe majalah horas tulang. Molo na manggarahon ra, hami wara na manggorahon. Lasong nima di hamu na warsa kabi hami. Hasuton. Mangarariamu. Hula-hula Raja Marpaung, tulang Raja Nababan, Hasuton. Bona tulang Raja Mangarariamu. Papahan, tulang Rorobot Raja Sinabela, hula-hula na Martino Dohon, Raja Sitijak, Raja Simarmata, Raja Simamora, Raja Siaturi, Raja Siahan, Raja Tabba, Raja Siregar, Raja Nami, Raja Bolon, yang Roma Hami, Songo Pasahaton, Titi Marakup, nangak kaping gapangan Tuhamu salu nano parsa hami hula-hula nami tulang nami asa mangarari marajai neng Roma hami yana kumuna dihita hasuhuton song ni marihamu parbusing ngami yang berhak mahami pasahato titu maraku tuh orang di hula-hula do tulang nami baka mo mamusik na ubartusik. Nauli. Songoni marihamu Raja Marpaung. Di sonro hami Raja Nababan rapdo Raja Sihopi. Madapat to kamu no persangap hami ima di ulau tesedarion. Naong macalo paso-paso perdonga persaripeon. Ima anak do bono ni huriye siap Tuhan tamar hite-hite na posona. Anggiak matong martangia kita sayangnya ma keluarga nasida gabi keluarga nagu dame. Keluarga nago silas ni rohan nasida jala keluarga siabiari tuhata alani helamuna naung gabe beremuna naung gabe helanami dilok na tua-tua hopen na jabui hok doi margulang-gulang manang nasa dia petong bere mangalak buru tong doi bere ni boru ni tulang alani sidana si boru na Natalia boru na baban molo di hutanami at tong boru na baban may alay molo di hutamuna manang di bagas muna boru Marpaung may. Alani dulu tasadarion. Gurang doh jalo hami sian raja nemang boruta raja siop lo beturuan. Sebahagian natuk siani pasaton nami matuhamu songolas nerohan nami. Na perjolo siaja berjuhud pasaton nami ma tanggo-tanggo. Atong tanggo ma per tuturata. Hamu ma haha perdul nami hami ma anggi perhudul muna. Suang-suang ma tua natonggi, tua takasan. Atong takas mahita saudulan. Marado purajan yang boruta raja siop bin beturuan. Molo hamu di jolo, hami ma dipudi. Molo hamu dipudi, hami ma di jolo muna. Laos songoni ma sinamot. Naong pinasaat ni raja yang boruta, pasaton nami metong. Gabe jabar ima titim marakut tuhamu tulang ni helanami. Atong manang nasongod dia peon las marohamuna majalosa pasak ma ina. Pas daw pasak ma jo. Satokin joli pasak jo. Joli pasak ta suruh ko kata
Songonima dihamuhaha perdul nami. Manang na bulum na nagalempe no pasatamion las marohamuma. Atong dohon masongon di situ tua bagot na marhal tomatong natubu di rubian. Horas matong hamuhaha perdul nami na majalo. Horas mahami anggi parudul muna na mga leyan. Utima haha perud. Mau lihat tema di Tuhan. Songonima dihamu angkini parhudul nami. Raja Nababan. Dia pala di hari nauli di bulan adengganon rohamu madda potok kami. Songon pasahaton titi merakup. Parhitiam mo natong ima dibere nami dagabe helamu. Borumu tutu ima dagabe tu bereta. Siaboru mahita. Marhititi seni romahamu. La pasahaton jabar juhud. Ala nesisada boru dohita. Nang songoni tuak takasan. Takas maju purba takas maju kola takas matu di temaduma tumakas mana mamora laos di pasatamu sebahagian siat sinamo di borutai tuhami imaha di parhudul muna raja marpau nama dadahom mayatong sisada boru mahita siam mulai hari sadarion sahatu hari namang ujungna molo hamu tutui jolo hami ma dipudi molo hami di jolo hamuma dipudi atong sisada boru mahita naingok mahamu hot matu hok petutu jabui hok memar gulang-gulang sia dia petutu bere mangalap boru toktong de boru ni tulang alani boru nami de boru nababani ima tutu alai toktong de boru nababan alai sisada boru mahate atong rak mahita lau mangudurhon ulon ye akayan nakotaon tujulan nerion sarohonon nami ma pasu-pasuan nami matong beret tahun buru tahun helat tahun giring-giring matong kosta-kosta atau may mana mangiring-giring atau manang marupaupa tubuh lalak tubuh si kori dulu perbatua tubuh anak-anak may mana tong tubuhan boru dongan natong saurum batua alani yang kini parhudul siya mulai hari sedarion sisada boru mahita tuhat tama namang aramot hita botima musik Maina inang sori pada santabi di habuna otang adong asahuta narotu pesta uju ni anak nabion duka udur behami bohot parboruan mardabat tok kamu tulang di pagolian nanaing pasahato titip marakupon tu jolo buna naliat nalolo gulung na martapu gulung di simar lasuna di jalo mati timaraku di dok mahata pasu-pasu dakani ngaudula bahem pajamuran di rere saya hotoi boru di turang Boru sepedi ala bere Saya hotoi boru di turang Boru sepedi ala bere Santabi ma amang raja belum Santabi ma inang sori pada Santabi di hamu naliat nalolo Saya horas sitabe Botok kamu tulang di pagolion nanaing pasahaton titip marakupon narotu jolo buna naliat nalolo
Songoni wa dihamuno bersanga bihami hula-hula nabi do tulang nabi. Akka tulang na tulang. Bolo tungarang do bihamu na soris na sudapotan. Rade do bihami labas haton. Buha akka tulang. Nungagani betulang. Gabi majalah horas. Songoni ma tulang. Partikia penasa matu raja. Nauli mat itu raja ni amang buru. Atong satokin amang buru. Oh lah tulang. Manuku kami tutu di hula-hula. Boha tutu di hamu. Haha perhundul nami. Nunga sikop tutu rabo ijalo hamu songon nat tada sisa da buru sisa da anak kita. Raja nami. Boha haha perhudul nami, tulang nihela nami. Nong dos do tutu si masih sada boru kita. Boha di somah kita, maradopon raja ni pamurota boha mak. Nang uli mai morotung isi pe perhudul ni raja mau lihat mak. Jadi songoni ma amang boru. Oh lah tulang. Dia kan nauli nadenggan nang di pasak ni amang boru nami naking songon soban adat. Satu tu sinamok ni boru ni rajai nunga hujalo hami nunga tung lasi tu rohanami amang boru idok si tua-tua ninna dos do nakok na nang tuat na asa si daulaod do tutu hauma si tabor-tabora do si koru si sulangan do tutu hula-hula si ulosa do atong yang go boru ati tung adong nadang si pangiduan ni amang boru nami partikiano no pasatay ma tu amang boru nami buti amang boru Gabe jala horas tulang nauli matutu di padohan dia tulangi akka tulang ai ne tio hamu na tio di pinggap pasu akka hula-hula naburu jodoh hamu na gir-giru mamas mau tung siat elak pangiran nami tulang sudi banyak kami ulos hamu marhite akka ulos herabang sudi kami punami borsa sirmonggur sidup buti kami tulang nauli matutu amang boru nian saluhut na dunia kamu ulosan nami amang buru songotang yang nami mangido tutu amat tadi bata asa saluhut na ipasipasamu amang buru alai rajani amang buru tuk 10 pitu bulung pe ulos na boy sipasaton nami songotang yang nami pangiduan nami tu amat tadi bata asing ni raja nami rajani amang buru pasaton nami do tutu ulos-ulos tinonus sadari asa tung risa mu amang buru nami urjalosa songoni masya kami amang buru itu putih ma amang buru gabe majalah horas tulang nunga uli bitu rohanami majalo atau nunga radi hami tulang na berjolo na majalo ulos pasamot situa si hobing boru marbun na pasaton boru marpau bem na baban estero mang boru situa manurung hasuton mangarari mamu song pasaton pasamot boha Ala neng pasatun ulus pasam mahita tu sama mahita. Tusok kita salhuna, hamusu negijangi tusok kita lapasaton ulos pasamo tu raja yang bertuang berta. Ade ngasok behita. Besok kita suhut, unang dodo hamu suhut tusok kita. Abe, abe. Jadi songonima dihamulai nami do iboto nami. Masalah suruhat dulu tu sadaruleh. Ima anak muna naung gabe hela nami, boru nami naung gabe parumai muna. Alenya tong dulu tu sadarion. Romahami pasaton ulos pasamok maon lae doto itu
Pita-pita namin tuh mata nomor 2 de bata. Asa masamu nauli, masamu naringgan, masamu perhorasan, masamu panggabian mo natong dihamu laedo iboto nami. Ulos na gajang, ulos na hapal, ulos toro rabu. Upita gajang ni umur. Upita hahipason, dolas ni roha. Nang songon ni upita toro pinopar dihamu 7 lanon. Atong dohor masongon do ni si tua-tua. Ador haduk kami na patuguto globu. Ador hati tima patuguto horbo. Pepeng sormo tua mahole dohoto ito. Lau pairing iri pahopu sahap ma tunamar nini, sahap ma tunamar nono. Baik memang musik ulos lapasatun, ulos pasamat. Nauli Bang, nauli Bang. Ulos pasamo tulos nauli si toro rabu jalo maama. Ulos pasamo tulos nauli si toro rabu jalo maina. Emesita patua perlinggo mendisi boro. Matadona martua horasita di paroro. Ulos pasamo tulos nauli si toro rabu jalo maama. Ulos pasamo tulos nauli si toro rabu jalo maina. Horas, horas, horas bebas sude. Horas, horas, horas bebas sude. Horas. Horas. Tahu duit di matulang. Pasat tamu ma ulos hela. Pengantin. Goramu mamang buru. Pengantin turun macam itu toru. Ya, sembari mempersiapkan ulas pengantin. Aku boru sinu apelku nabasa nunga magorako naik kembali namaho borku dasia. Nuang peina ai nungaro berokati helaki di manga janao jakom bapa supasuri natoropi birmatoti sayuran lupa hoina maduk si matua asa tada boru di raja ho tubuh
jainang dohot heraki. Ingot maparan na diuduk mi di jolo di patitai. Tugna so jadi homar siram so siniran di hamatea idohata di Tuhani. Mula tema di Tuhata dihamu diho baru untuk baru kami dan hela kami. Hari ini kalian sudah sah, sudah disatukan Tuhan di dalam pernikahan kudus. Kalian harus menjaga rumah tangga kalian ya baru. Jadi kalian harus keluarga yang patut untuk ditiru, patut untuk dicontoh, baik di keluarga Nababan maupun di keluarga Si Hombing. Dan kami yakin percaya kalian sanggup dan mampu melakukan semua ajaran Tuhan. Ya baru ya, langsung yang tuho hela. Ngadito doho berkon nagabe rokakmu. Burju-burju mahoda, ajari mana? Banyak hal yang akan kau ajari dari dia. Ajarin dia bahasa Batak, ajarin dia ke adat Dahelada. Buat Amang Hela sama Boruku Danis. Puji Tuhan hari ini sudah menerima pemberkatan kudus dari Tuhan, dari hambanya. Semoga keluargamu menjadi keluarga yang patut ditiru, keluarga yang selalu percaya kepada Tuhan. Jadi untuk Boruku, kamu sudah jadi boru Nababan nih Nang. Kalau ada ulaun di Nababan, kamu harus ikutin Nang. Jadi ini bukan hanya kali ini saja, tetapi kamu di setiap ulaun Nababan harus ada. Ya, jadi setelah selesai ini kita tetap bersuka cita, kita tetap menjalin komunikasi dengan baik. Untuk Amang Hela, ya, adong di son Madar Hela, jadi on Madar Hela, mula dong ulau di Nababan, homa gabe parlope samang, ya. Pos rohaku, naju na wajar-wajar romu do borukon, mangulahon, ulaon ada nih halak Batak kita. Jadi nggak panjang lebar yang saya sampaikan. Kami sangat bersuka cita dengan kita semua bersuka cita dengan adat ini, dan saya yang senang boru saya boru Nababan. Ajari dia karena dia kan akan semakin belajar lagi nanti untuk adat. Dan kamu boru burjuho marsimatua denang ya. Sukses dalam karir buat kalian berdua. Mau lihat ya. Lihamu hela nami buru nami. Pasahaton nami ma ulos Tuhamu. Tanda kasih kami kepada kalian. Inilah yang mengikat sebagai ucapan tanda turut terima kasih dan kasih kami kepada kalian. Humokopamu. Ulos na gajang, ulos na hapal, ulos turut rabu. Tang yang nami tutuhata. Anggiat, gajang umur munatong. Di nama dalian di rumah tangga kamu. Hapa si ulos na hapal. Hapal mapas-pasun itu hatta jalo muna. Ulos si turut rabu. Anggiat, turut maribut pinoparamun. Marburu. Tujulanu. Atong dohon masong ido si tua-tua. Asa digijang marirang. Itu rumah pargonggoman. Badan metong na sora sirang. Todimu mamar si gonggoman. Matutu. Asa tu salak ma tu si kori dulu ni purbatua. Saya tibu metong
tuan anak mamutua boru, dongan muna may saur matua. Matu. Asa pinati ko kujur marito pita pelian. Marang natu dia hamu mejur, saya itu si madapot persaulian. Musik, matu. mana mama? Musik. Porlak nidai ulak daina tubuh sikoru porhat madaina tubuhan anak koinang tubuhan polu horas madaina rokap bukabe laki rokap madua horas madaina di tongkat dalam nanggung sahat rodi hutan nang pola marsako ai tibu doa irang teo siako don biki ubokopo mekel madaina sayuna matagiso martutulia Luju-luju manangaka pasakon. got martagia asa hora sabuna lao nang kajiga Jalan kita mah, terus sama. Iya, iya. akhirnya ku temukan yang jadi pendampingku. Semoga ku dapatkan kebahagiaan. Ku mohon kepadamu untuk selalu bersama menuju hari esok yang bahagia. Tuhan tolong bimbing kami, restuilah tali cinta, kuatkanlah kami berdua agar selalu bersama sampai akhir. Tuhan tolong bimbing kami, restuilah tali cinta, kuatkanlah kami berdua agar selalu bersama sampai akhir. Oke, oke, oke. Jadi tahu di matulang. Nauli Bang Buru. Pasatamu maulos tu pamarai. Nama jalo deputikna si Hobbing Boris Regar. Na pasaton
B nababan boru siu tumorang ama Erik. Debuti na si Hobing Borsiregar. Sa tabi di hita akan adong di sagwarna muluboy unang daw dua te. Unang sampai dua tuloy halimang korahon. Ido. Di hamuang buru nami, di soon rodo hami, lau pasaton ulos. Di rasni rohata pala di saderion, pasaton nai matong ulos na gajang, ulos na hapal, ulos terok rabu. Gajang matong barita horas di hamuang buru do tamu na buru nami, gajang manang barita gabi. Asa si gajang umur matok kamu, tupahon itu hata na mertua di bata. Tihur matong kapasarian. Oras aka perjalanan muat yang baru torop aka pinopar 7 lanon. Atong dohor masang ondero di situ tua asa madurung main nadia na tulu macala ma dia isi gura-gura. Saya liling maho mangulang ang buru to na buru. Saya sawop maho sa hatun na sa rumah tua. Musik. Pas hatamu mamsya tulang ulos tutulos saya nama jalo Dr. Andus BTP si Hobing MM Boru Pediangan. Napasaton keluarga M nababan boru sinaga. Keluarga M nababan boru sinaga. Berarti 5 emang udah ke? 5. Tusok kita. Negara. 5, dong. Amang boru doto na boru. Dilas na rohata sa darion. Di sonro dohain pasaton ulus na uli. Ulus na hapal, ulus na gajang, ulus torok rabu. Dalan namin itong mangirutangi ang tuamata na mertua di bata. Ang gia tatok 7 lanon. Sa dili ang mariamot to ang buru to na buru gajang yumur. Ipas pamatang mo na buru doto ang buru ate. Torok akapinopar 7 lanon. Pokos rohata. Sa itu hata nama masong-masong ni. Atong dohon masong ni si tua-tua. Asa si mertulu madidul panaparan. Sa ililing mo mangulang buru to na buru. Dihaliang ya kapinopar mo mahon. Musik. Pasatamu matulang ulos tu si Hutiapang. Nama jalo o si haloho bor si Hobing. Napasaton ulos yutiapang keluarga ye nababan boru silalahi. Nama jalo o si haloho bor si Hobing. Mangarari ma ye nababan boru silalahi. Napasaton ulos yutiapang. Jadi malah sama, jadi song-song ni dua teh, di sopar itu adon, dalam di ulota si keon, lasin rohata, marhiti parbone he, holong na upasatami, par ima ulus herbang mang tuhata, tangan itu hata mama masuk hita, dilihat mahai paso doa gabion nate, song ni mana boy upasatami tua muna, na boy, na boy upasatami, buti mak. Para musin ay, baka mamusin na parto si.
Ya. Musik. Pasatamu matulang setabi mulubui 5 matulang sali pasaton. Nauli amang buru. Na berjolo ulos tutu 22 si tuate si hobbing boru si majutak. Ulos tutu 2 tolu nama jalo si hobbing boru si han. Ulos to na boruna tuvere nama jalo besi unura boru si hobbing. Ulos tu opu bona huta nama jalo asi hobbing boru si lagan. Ulos tu opu nionggang nama jalo si hol si hobbing boru pasariu 5. Napasahaton 5. Opakok kita marberes opakon. David nababan boru manik. Napaduaon napasaton El nababan boru situmorang. Napatuluon napasaton A nababan boru limbong ama Joyce. Napapaton napasaton J nababan boru sipayung Opu Jose. Napalimahon napasaton Brigjen M nababan boru si hobbing 5. Sa mga radi mamu. Na berjolo si tu te si hobbing boru si majutak. Masih aturak kita aka Reza Bolon. Masih aturak kita. Eli si hobbing roham tu son. 5. Ida. Kan nalimodo. Siya nalimodo orang sorbi atur hamuma. Arong kan sorbi saya ada. Arong nana kunjusin. Jadi songoni ma di hamu amang boru nami na boru nami salu na di song. Ya betul lah. Itu kamu. Di sok kamiro lao pasahaton ulos tu hamu amang boru nami. Perhitiam mon dalam nitang ta mangido pasu-pasu tutu hatta. Asa songon nidok ngina tua-tua mada horon. Sahat sahani solu sahat matu watean. Upa sahat tami uloso sahat mahamutu panggabean sahat tu parhorasan. Musik. Yes. Horas. 5 na masih tulang ate. Nauli amang buru. Ulos tu Opu Sabina. Nama jalo pesi hobbing ama septi. Ulos tu Opu Mardasar. Leo si hobbing boru si mangucong. Ulos tu Raung Nabulun. Ulos tu tua kinalang nama jalo si tuo si hobbing boru si tumorang. Ulos tu Hariara nama jalo si tuo si hobbing boru Manelu. Tu jolo mehita. Napasaton keluarga Tinababan boru Manalu. Napasaton napaduan keluarga BF Nababan boru Parusip ama Andre. Napatuluon napasaton Dr. Andus Situa F Nababan boru Pakpahan. Napapaton keluarga L Nababan boru Situmorang. Napalimahon napasaton JP Nababan boru Sagala Opu Tamaro. Mangaradi mamu. 5 keluarga.
Jadi sok ni madihamu amang boru nami saluhna. Gaya betul lang. Isok kami naing ropa saton ulos herbak. Ulos nagajang asa gajang madutu umur buna pasu-pasunnya mata di bata. Ulos si torok rabu. Torok ma pinopramuna. Tuak kari namang huton. Ulos na hapal. Hapal ma pasu-pasu jalo muna sian amata nomor 2 di bata. Betul. Song ni dua-dua madonna. Pinat kehuzur mari itu panita pian. Dia mau mengalaka, si mahamu dapotan persaulia. Betul. Sasa ni solo ma sah ma buat. Lilig mahamu mangulu sama ut pangipapuratan. Jala dinongani Tuhan. Para musik nami, beka ma musik na pasahot tulus saya memahami itu kamu burunan. Tabi. Dua na matulang ake. Molot tu akapunguan namon pengurus. Punguan nama amang buru. Na berjolo pengurus ni punguan ni puta hobbar na jolo sejabotabek. Pengurus ni punguan opun ni puta hobbar na jolo. Napa saton Lunga. punguan borsa mengatasi buru bere sektor Pondok Ungu Harapan Indah. Suardi Nababan baru shopping, isi mamang katioko. Wah, hah? Somba ita pengurus di Hobar Rajolo saja berita abek. Punguan Dok paniaran, dongan yang kami. Nababan sektor Punguan Pondok Ungu. pengurus Jong di sudah, Hobar jong. Rajolo saja berita abek. Jong. Sektor Pondok Ungu, jong. Somba ita Masuk. Rajolo. Punguan Naban sektor Pondok Ungu, Boru Bere. Kapaniaran. Amata do inata suri pada. Paro kamu. Patop pamu madala partikiano. Kapaniaran. Sa atop ita, mulak. Ngayon nang udah bersibolon. Tujolo. Punguan Nababan sektor Pondok Ungu, Boru Bere. Jadi dihita di son punguan Harapan Indah sekitarna asaroma hita tujulu. Alana neng marlas ni roha hita dohot ulaun ni kituatta. Ano doy? Siap punguan don? Ano may? Siap punguan don? Jadi ala disodohamu pengurus nami. Pondok Ungu, Harapan Indah sekitarna. Bapak ngurus apa sahaton ate? Pinasama tuang pengurus. Jadi melihat mah di partikian di pasak tuhami. Adihamu pengurus ni Raja ni amang boru nami borsak mangat Raja Lubeturuan. Di son rodo hami sian punguan Nababan sektor Pondok Ungu. Lau pasaton ulos nagajang ulos Sitoro Prabu. Segajang masude ba akau murmuna saya torok ma akapino parmuna songon godang ni rabu ni ikon uloson. Jadi songon hatani na tua-tua ma donon nami pinati kekujur ma dito binitapian manang tu dia behamu raja ni amang boru nami mangalaka setusi mahamu dapotan pasamotan. Saat sulu saat ma hatu botean saat tu 300 lepas aton nami nama ulos nagajang ulos Sitoro Rabon saya saat mamu sudah selalu natu pargabian saat batu parhorasan. Jadi bapak musik nami kamu mah musik nau bartusi. Dauli.
Jadi song ni madihamu hula-hula nami raja naban. Melihat madihamu raja nabi ini nong pinasahap mulus tu kami pungan nami borsa obar rajolo si Jabodetabek. Salinai melihat godang madihamu. Jadi song ni berhita ngabirang mulak kita tu ngenata. Oi, isom maju hita. Isom hita. Aleng Jadi song ni matulang. On nama ulos pergonggom. Perpudi nemon. Tu hubungan nami persedani. Pengurus persediaan Borsa Sirumonggur si Jabodetabek. Nama Jalo Abang Uda. Songoni manang dihita peparannya puta borsa mengatasi nababan sewilayah Bekasi. Asa di Somahita. Jadi Pasaton. Urus pergonggom. Somahita. Tuhita pengurus di Borsa Sirumonggur si Hobi Lubeturuan Jabodetabek Dep. Jodoh mata MPO Kododo Majalon. Hasahatanna dus marhata tu ketua wilayah Jakarta Barat ma amata situa beri shopping. Yata boru silai dus marhata zona. Jodoh neng dot sian MPO penasehat. Laho maka tidak kon ulos tonate. Kita Borsa mengatasi Bekasi. Kita Borsa mengatasi Bekasi. Nasian Sapulusia sektor. Asai semua kita mengarari. Jadi semua ita asa sada silop pagarong dua silop paubi te monotung hau pe apa satu kata nauli nak sude maita dapat uli te boleh te. Jadi songoni mat itu di rajani amang buru nami di so tutu hami siap poparani pun nami borsa mengatasi naban wilayah Bekasi di nomor las ni roha hita tutu naing pasaton ulos mahami tutu tupunguan ni Borsa Sirumonggur ate amang beru inian nami do hamunian molo siatu ka shopping ate ala di partikianon bai do haroa jadi si pasada na si padua si pata sada si pata boru si pata hula-hula ate amang beru jadi songoni ma rupani diamu pengurus ni tuat Sirumonggur se Jabodetabek Borsa Sirumonggur mau lihat mata pasak tua mata di bata perdeng basai Raja ni amang buru nian di punguata naulina dengganon dia ka pengurus parbaul-baul na bolod do itu amang buru jadi ikon marsabam ni rohamat itu mangilik mangaju dia ka punguani amu mat itu namar mudu-muduhon punguani abang buru dah asai pas mahamu dina naeng manguluhon punguatai nabal gay naboloni di sopet itu hami roh itu pasaton songon ulos nagajang, ulos nahapal, sian Borsa mengatasi wilayah Bekasi. Asa gajang matong barita gabe barita horas. Tujulan narion. Suak songon ipe di hamu saluhut na pengurus, say gajang manang umur muna. Asa honon nai matong, asa emay sita batua maparlinggo man seboru. Amat tadi bata matong nomor tua. Sude matok kamuna punguan ni Borsa, bimbi Borsa Sirumonggur. Di pasu-pasu jala diramoti amat tadi bata. Sa ni solo masa tu botiat 3 ras. Sa maka barita nauli barita horas. Tu sian amat tadi bata. Ope tu basa taima songo paritian sian hami atong padenami badamang ma musik naobar tusi tong badamang ma.
Ima tutu moliate ma di hamuna hula-hula nababan nong pasahaton ulus tuhami tu borsak si Rumonggur si Hombing lumban toruan sa Jabodetabek. Moliate ma sa di pasu-pasu libatama kaulota tu akarina mangihut. Dihita pe saluhu na paparan ni oputa borsak si Rumonggur si Hombing lumban toruan sa Jabodetabek. Mole potuk kami neng na majalo uloson naung rak majalo mahita saluhu na. Moliate ma. Jadi song ni matulang mau lihat ma diak kau ulos herbang nang penasa mu tuhami tu enak komuna valatikyon asago nauligo narenggan pasat tamu matulang ulos tinol sederi. Mau lihat ma amang buru asa pasat taima tutu ulos tinanu sadari asa tung ristu tuhamu saluhuna dapotan atong mangaradi mahamu amang buru nami. Gabe jala horas. Romami pasaton. Paparin de puta bola sumonggur. Jong-jong behita. Jadi asara songo majal lima hita di ulos par tino musim sederi. nami. Ala naeng tutu pasaton ulos-ulos tinonu sadari hami atong bay daming ma nahobar tusi. Bay damang ma. Mau lihat ya matulang nunga di pasat tamu tu kami ulos tino seder. Song ni manang dihita hasi huton. Pinasa matu hasi huton. Lasong ni madi hamu no forsang kabiham salu na horong ihula-hula nami tulang ngami. Molo tung siat pangidoan elek-elek nami si holo hami tulang dia kapasuholong akapasugawe tu hami na komuna molo tung arong sifatan ni hule-hulei tu anak do parumen nami nung amangare hami partikia pinasama mutu hami tulang. Mau lihat ma tutu dia bang buru nami atong suruh hamu matong parumain nami do parumain munai do anak ela nami tujolo amang baru asau pasat tami tutu songon tang yang nami perhitian manang ulos nanang sipaton nami uti mamu protokol dia turun majo pengantin asa mijur nasi itu toru songon ima kita peparane puta bersak mengatas naban asa maratur ma songon partor ding tangga balatu kate partor ding ni si pasatota morotung si sali pasato penon siap penguan naulimai anu ang pasatay matu bonaya suton. Jadi mau lihat marita ala sahak mahita tuturi na pasatun ulos holong tu burut tado tu helata. Ada orang seturun na sida molodus rohata sada selopa garung dua selopa puli mate. Molodus sahala pena makataon no sudema pasatun na uliate. Atong dos marohata parjulo ma siya paparan no puto opu susudaron. Mangyuk menetuhami opu pangubung. Baru bisa menetu perdaulat o panaihan. Baru sahak manon tu opu surat-urat opu gorang opu baligaraja dohot opu sungguraja. Songoni mate. Baru terakhir ma penguan. Atong dos marohata tu sommahita lanu ngari soboruta do helata siya kita paparin ni oputa opu susudaron. Asa romah mu tujulon. Laos mangihup mahita siya paparan ni oputa opu pangubung. Laos di semua pasahato ta ulos tu boru do helata ati tungarong akatitipan na siya kuta laos di semua di pasahat. Tusok kita tapasigop ala nung alam botaryon.
Pasti kopita tu sok kita. Tu sok kita tu sono nang sono. Tapasigo roh kita tu son. Jadi mamere kita partikian. Sian hita bon ane hasuton na beban. Parjolo masian hasuton. Rajong-jong maita saluna. Alana hula-hulata ngolong-ngola do pemaon. Jong-jong maita. Alana sian hasuton bolo ma. Na parjolo. Saya mandoko hata saya sul pakadong ate. Pinasama tu hasuton. Tapa herbang sude, asa sigop, tapa sahat. Ola titipan naman sedang dong mandok kakak be. Nah, iya holan siya nupunduli bagus. Nga mga rari behita. Songoni madihamu boru nami do hela nami. Buat boru kami sama mantu kami, hela kami ya. Kami di sini datang untuk menyampaikan ulos holong kepada kalian. Pertanda dua kami, kiranya Tuhan yang senantiasa menyertai rumah tangga kalian ya. Yang pertama mau kami katakan adalah selamat menempuh hidup baru. Tetaplah berpegang kepada firman Tuhan yang telah kalian pelajari. Khususnya tadi yang disampaikan oleh hambanya pada saat pemberkatan nikah rumah tangga kalian. Itulah yang akan kalian bikin sebagai pedoman. Dan kalau orang Batak mengatakan sohot, artinya hot, dua kata yang terdiri dari dua kata ya. So berarti atau berhenti atau diam. Hot berarti tetap. So mahamusia kaposoon. Berhentilah dari kemudaan. Dan hot, tetaplah kalian menjadi yang sebagai sudah dituakan. Karena terus seiring dan sejalan. Memang selama ini satu di utara, satu di selatan, atau satu di timur, atau satu di barat. Itulah selama ini sebelum kalian berumah tangga. Dan itu menyebabkan banyak perbedaan. Tetapi setelah kalian sudah diberkati, perbedaan-perbedaan itu harus kalian singkirkan. Harus kalian memperbanyak persamaan. Kalau sudah banyak persamaan di antara kalian berdua, otomatis di dalam mengarungi rumah tangga itu pun kalian sudah enjoy. Ya, oleh sebab itu pesan kami kepada kalian sebagai kami yang sudah dahulu memasuki rumah tangga atau menjalani rumah tangga. Pertama kami katakan adalah belajar. Yang kedua belajar. Yang ketiga belajar. Artinya di dalam rumah tangga itu tidak terlepas dari belajar, dan belajar. Belajar untuk apa? Yang pertama belajar kalian saling memahami antara satu dengan yang lain. Belajar menghargai satu dengan yang lain. Terus belajar untuk memperbanyak persamaan. Belajar untuk memperkecil perbedaan. Oleh sebab itu, kalau kalian nanti ada, jangan saya katakan pertengkaran, tapi apabila ada perbedaan pendapat, jangan mempertahankan egonya masing-masing. Haruslah untuk dapat berkompromi. Mengalah antara satu dengan yang lain, karena itu adalah untuk kebaikan. Dan kebanyakan, walaupun laki-laki yang benar, tetap yang perempuan yang salah, tapi kenyataannya selalu perempuan itu yang benar. Makanya lebih banyaklah mengalah. Ya, lebih banyak mengalah supaya rumah tangga kalian bisa langgeng. Dan pada saat ini kami menyampaikan ulos, tanda ulung kami. Ulos nagajang ulos na hapal ulos ito rabu. Dalam nami metong mangiru Tuhan anggiat. Di pasu-pasu tuha kamu, gajang mau tong muna, di nama ngedalani rumah tangga kamu ate. Di pasu-pasu nang ulo muna, ima dalan pasamotan pasaton ni Tuhamu, nang tangyang nami asa si toro pinoperham. Tiwa to kamu
nang Marlboro. Atau tang yang nami tuan mata nomor 2 di bata, dohono masangoni lo kondisi tua asa dikijang marirang ditoro maparu gonggoman. Badamu atau nasurasi lang to di muma namar si gonggoman. Asa giring-giring matu kosta-kosta tu boras di sikoru. Saya tibu mau mengabing-abing jalan mengopa-opa anak do boru. Enak salak Bali, lebih enak salak si dempuan. Dua kami kepada Tuhan, lahirlah anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Atong sahasa ni sulma satu betian, toho di rodang ni bulan. Pas atong nai matong ulusot Tuhamu, hela nami do buru nami. Saya sahak mamuliling mengulus satu parorasan, satu penggabian, jala di pasu-pasu Tuhan. Amang permusik nami, nai pas atong ulus mahami tu boru do hela nami. Bayam mamang godang. Arang-arang dairy dohot. Arang-arang dairy. Uduti mamang anon. Iya, Dan dia mana nauli. Nauli. Baik mak. Parjolo ma sian opung na sian siap Batam. Amang udah anak. Amang udah anak siap Batam. Amang Udana Sirik Kalang. Sian Amang Udana Sirik Kalang. Amang Udana siap Bekasi. Opung Nasian Bona Pasobi. Siapa Petuana Jati Asih. Masuk Maita, habis so hasuton, sana putolang begu, opu gorang, opu tasurat-urat, opu sungguh raja, baru balik ke raja. Pero, molo salah peau, tahu dekat apa? Opu gorang surat-urat, dong Maita. Masuk, opo gorang surat-urat, baligera ada opo sungguh raja. Tarik, itu Borsa mengatasi. Dr. Hot. Mulai mandokon, habisnya suton. Opo gorang, surat-surat, balik ke raja, opo sungguh raja, baru punguan.
Horas. Songona siap protokol. Molarong lupa sakita na marang-marang borsa mata sinawa baru bere. Song-song ini ada jadi nong sahuta. Sebelum somas tupunguan do tupungan sektor. Dipartikan upasat kami. Gabe makun ina horas. Rajong-jong mahita. Mangida hita partikian na darudono yang kanat tahun. Parjolo ma rajong-jong ma punguan sektor naban borber sektor Podoungu. Baru se Bekasi, raudur maita, jong-jong maita muse. Sektor Podoungu do punguan naban Bekasi. Halo, rajong-jong amata do inata suripada. Parjolo ma dohata sian sektor naban Podoungu baru siap pusat. Pinasama tu Persinabul. Anot siap Bekasi. Ah, ngai dia. Siap Podoungu baru madohata langsung mana kaningan urokon sian perjajasi. Ya, ate. Nah, pinasama Podoungu. Isoma ita? Oke. Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema di hita salukna, ala saya taruli pasu-pasu hita sude saluhna, boy marpungu, di bagasan gedungon, di bagasan hahi pason. Nah parjolo selamat berbahagia ma tu keluarga amang boru nami lu betoruan, dohot keluarga ni anggi nami, Bapak Glory boru manurung. Jadi diho Bapak Glory dohot di inang, bakatua nami. Mau lihat ya mak, ay tada doho memang anak ni raja, dohot inang pe tong boru ni raja. Saya diajar-ajari hamu do sude jala di pasikop pamu do sude ulaunon di bagasan las ni roha. Jadi di son rodo hami sian punguata sektor Pondok Ungu nababan nahumaliang na. Mulu sebetulnya memang mulu sian sektor Pondok Ungu memang torop do hita. Alai ala akka gudang mungkin akka halangan nau lihat ala na hari kerja jadi marbuha bae noma. Jadi saya Tuhan mas sude nama baloson sude akka naulin adenggan napi nasak munai. Jadi begitu juga buat pengantin berdua sini ya, buat hela kami sama guru kami. Jadi kalian sekarang sudah dipersatukan oleh Tuhan ya. Yang dua menjadi satu. Kalau di matematika kalau 1 tambah 1 sama dengan 2 ya. Kalau di rumah tangga 1 tambah 1 tetap 1. Artinya di situ kalian harus seia sekata. Kalau di hatabatak kina di dokon bahasa hata mahamu batu dolo nang tutoruan dah. Jadi ini ada sedikit pantun ini. Jalan-jalan ke tanah Papua, jangan lupa lihat burung cendrawasih. Sungguh bahagia keluarga kalian berdua bila ditanamkan cinta dan kasih. Saat masongan hata di tua-tua dono nami, tubuan lak-lak tubuan sikoro di dolok ni purbatua, tubuan anak mau hela doto boru, tubuan boru dongan muna saat tuna saur matua. Binati kekujur ma di topi ni tapian, manang tu dia pihamu mangalaka, setusi mahamu dapotan persaulian. Saat masulu saat ma tubotian saat tu 3 ras. Saya saat mahamu tu panggabian saat matu porarasan ajalah totong saya didongani Tuhan. Jadi Bapak Tikianot pe badi pasatami ma tu BPH pusat Bekasi. Mau lihat Parjolo tapasap, hamulatiot tutuata saat tu sadarion ipas dope hita, ima di pesta ujuk di anak da gabi helata, do puruta, 2 pung, do keluarga besar, gokon jojo muna ngasahape tu pungwatan nababan borsak mengatasi Bekasi. Jala sadarion na dohot domar las ni roha di ulat ta sadarion
Jala donon nami matuapung nak keluarga besar. Adora duka ma tugu-tugu di lopu, adora titi tugu-tugu di orbo. Penggeng saroma dua mau pairing-iring paupu, saat tunamar nini, saat tunamar nono. Untuk pengantin, mungkin bahasa Batak nggak terlalu ini kali ya. Bahasa Indonesia aja lah. Kami dari Punguan Borsak mengatasi Nababan sebekasi. Tadi dari sektor Pondok Ungu. Jadi undangan pernikahan kalian mulai dari yang 4M kemarin sampai dengan pesta unjuk ini kita ikutin. Dan kita juga berbahagia. Meskipun kami di sini perwakilan dari pengurus Borsak mengatasi Nababan Pusat, ya tidak mengurangi rasa hormat kami kepada keluarga besar Siombing, Nababan maupun pengantin. Inilah kami. Kami turut bersuka cita, ingat apa yang disampaikan oleh pendeta tadi di gereja. Saya sendiri hanya satu yang saya pegang, tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Hanya satu, maut. Jaga kalian lah itu. Masih panjang perjalanan hidup yang kalian laluin. Jadi ya sadohonon nami, atanina dua jala. Dison nek pasatuk nami do. Ulos nagajang si torok rampu. Asa gajang mau murmona torok akka pinopermona. Cala dohonon nami ma. Asa rirang madigijang ditoru panggunggonan. Badanmu na so jadi sirang todimu ma masih gomgoman. Sama. Pinatik konuzur di topi ni patapian. Tu dia pehamu mangalapa, saya tu si madapotan parsaulian. Saat ni solu saat matu petian, 3 ras, sanungam. Tungga sahat pasu-pasu pardongan sari pemuna, saya saat matu panggabean tu parhorasan. Amang per musik pergut sinami. Abi amang. As request dope nagodang majalo ni, adong dedeng adong Mars Nababan main na ede kamu. Mau lihat ya, Mak? Baik kamu mana girang-girangi. Lalu pas atau lulus sambil siap pengumuman. Mau gitu, Mak? Cina diudupi terhirima di parana diudupi tersongo dua naso maripola holombi dua ito terberenga marsitio patangko kamu masih dapat doho si doli sasik kolaki dongami ale ito dan nama ngoraya marhala to kudongaki alai palu aja laki nang diuduk ni duk lomo-lomo ito Jadi songoni ma tutu dihita paparannya puta borsak mengatasi nababan. Ati tungadong dobe nasiak kita naneng pasaton hata manang tangiang marhite parbue holong nan kisumasa pemuna pertikian pasat tami alai molotung sikop salutna
Horasma Jalagabi. Jadi songonima tutu tulang na berju raja nami dapok matutu tikina jupang ma dio basna di partikianon raja nami toktong mahami mangido asa toktong tangyo ko kamu tutu ibebere nang pahopumuna naong majalo pasu-pasu pardongan saripioni jala ati tungadok tutu songon parbuye holong nanang sipasaton ni rajai atong partikianon upasa tayo matuhamu raja nami ima hula-hula nami raja manurung tulang nami raja lubateruan bona tulang raja lubateruan tulang rorobot nami raja sitorus hula-hula namar hamarangi raja situmorang molotuk pena parjolo raja nami si partugi mai dia kana parpudi pargonggom mai atong partikianon upasa tami matuhamu salut na orang hula-hula dok tulang nami hamu ma namar siaturan raja nami butima. Maule atema di pasahatami Tuhamu rajani pamurun nami amang boru nami rajana baban Sahama tutu pertikiani pasahatamu Tuhami naking dipanggidohamu songon napasahaton dia kabar bui holong takas tutu pasahaton nami di amang boru alai upak kami pertikian asa huatur kami songon dia pertordingna di semana pasahaton na berjulu songoni ma dihita horong ni hula-hula dohot tulang ngasahat tutu obasna dapat partikian na rogora-gorani raja ni pamuruta amang beruta raja nababan isombe tatok tutu pasahaton akabar bui ni holong dohot hata si gabe-gabe nanaik si pasatota tu raja ni amang beruta ugorau kami mah terus matutu songot tangga di latuk perjolo ma sian hula-hula namar hamarangi Raja Situmorang, tujuh lomahamu. Raja Situmorang, gabe jala horas. Namangi hukma tu tulang rorobot, tulang nami Raja Sitorus, gabe jala horas. Diuduk tu bona tulang Raja Lubat Teruan, laos alas saumudo tulang Lubat Teruan, upasatami ma pertikiat tuhamu. Dihita bona tulang hula-hula na marahamaranggi suang songoni manang dihamuna dong at tubuh nami na dong sian sektor podo ungu mamereng partikiak kita mang asa marna tapak madihita ison sada halimat do hata mahitain narohaku buha amang raja nami gabe jala horas mau lihat ma tabajolo marate asa umahita. Jadi wahita jumulo marahu pasahatam itu hamuna sioping para podo ungat ya mang. Mulai atima di abang namin namang lepertik kenot tuhami. Jadi di son mahita namar dongat tubuh dot namboru nami foto nami asa kapasahat ulus tak. Jadi mulai atima di luto sadarion mulai atima di hamu amang boru nami dona boru nami imat itu di sadarion las rohatta iman nama jalo pasang sama zon boru muna nang sama bawa punami di bagasan las niroha siang ga emat itu asongon hatani padidai ima piop hamuna di bagasan rohamuna jadi di amang boru nami dona boru Lolo ison penguat sian sektor harapan indah
Molotung songono petorop nami mangatusi mahamu mang boru akan amar kerejo mungkin Wahama bahenon ati amang boru alai las marohon amang boru ko telo na boru jadi songon hatan instituto madohono pinatak gujur rumah di topin itu beyan tu di hamu na boru nami do amang boru mangalaka sa itu sima na kota persaulian. Jadi di kedua pengantin ya di sini datang dari punguan bapak ya sekarang bapakmu ya Nababan ya. Jadi punguan si Hombing yang ada di Bekasi. Di sini ada ulus yang ulus Nagajang. Segajang waktu itu umur muna boru dot lihamu hilanami dot torop rabu saya torop maka pino peramuna di julon niarion. Jadi songon hatanis itu modul honon dakkan yarirang ma pihak di tongan nionan beramuna sudah disirang dot demi masih gonggoman. Giring-giring mah tu kosta-kosta saya tibu mah tu hamu mengiring-iring hut mau papa anak dohot boru sak sulu masak mah tu labuan diling mahu mangulu jalasai dongani Tuhan mulai hati mah jadi di hamu para musik nami di son shopping konaro doa kabur hopping jadi bek kamu mah para pusopus mate ina marate para pusopus ina para pusopus Gabe emang gabe. Busong-busong lapet dirupang itong gitabo nangari hari ini si anggo alori baro busong-busong nangari hari ini si anggo alori baro busong-busong ay boru homping no dapat turehori masai baro tungangur jala tunggu susto rupana rupana pera tengah unido oh doli doli ora posona jogi lupaku pagi lama damang latusi tusi borong-borongi molona kociko tu baru hobi gitu si ora mau lihat mari Tuhan, mau lihat manang dihita sa luhukna. Dison rodo hami hula-hula muna situ morang. Atainang molotung pesongonon haroro nami las marohani badam muna, las marohani todi muna. Sasongoni dok di situ tua madohonon nami. Ador hati tima tugu-tugu di lo buat dor haduk kama tugu-tugu di horbo. Penggeng saur matua mahamu, pairing-iring pahopu, sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Di hamu par musik nami, naik pasaha par bue holong mahami tu boru nami. Baik kamu majo godang situ morangi. Situ morang. Gabe emang gabe. situ morang situ morang situ morang karude-rude itahe situ morang situ morang situ morang ala situ ala rude mau lihat mari Tuhan, mau lihat manang dihita saluhukna. Siata biamang raja nami raja bulun.
tulang ni bapakku, tulakku dohot hula-hula ni abakku si nomor 2, peparan yopui borsak mengatasi nababan, tua si romonggur, ulang begu, namora tangguon lopu gubot, raja nami, raja bolon, raja ni tulakku na burju, tu pahopuni na boruku siakang adoau, nama doka tada tulang, setabi majuate di tulang. Suang songoni manang dihamuna peparan yopi borsak si romonggur na boloni. Raja nami, raja bolon, raja di dongat tubuh. Tarlumo bima dihamuna peparan yopui raung na bolon. Pada namora hobar na jolo pada namora gijang manubung. Hami doat tong anggoda tu galapang anggi muna. Raja ni hahadoli. Satabi madihamu amang tu boru ni bere nami do hami nama katai dah. Dang tu abakku deh. Satabi ma dihamu rajai raja di dahahang. Mau lihat mak. Suang songoni ma dihamu na bere nami. Parjolo sahali tu boru nami. Omak ni si pilka. Omak ni si pilka boy do ratu juk tangan asai tadak kado tubuh jo boru na ho. Rodo hamidai na. Suang songoni manang dihamuna. Bere nami, bere ni bapakku. Rodo hami. Suang songoni nang hatani napasahaton hatan yang gidoli nami do hami damang. Tu boru ni bere nami. Tu anak ni iboto nami. Jadi tolu mahamino yang dison sedang mengarangkul mate asa humatop asa dohonom rodo hami di gokodo jojo muna mang hubuak kami do perbueni tangan nami ulus na hapal molotung pe tipis di berek kamu ulus nami on yang gotang yang nami tuhamu tang yang nami barpangi dua tua mata dewata gajang doda tuhamu bere nami asa dohonon nami songor di dok di situ tua ador hati tima togu-togu di lobu ador hadukka ma togu-togu ni horbo pengen saur matua mau pairing-iring pahopu saha tu namar nini saha tu namar nono. Jadi tu pengantin manang nasongod dia pe holan hatani upasa mahu dokok kami teh asadak kaniar irang mapiak itu nganyodan badan muna mana suara sirang to di muna masih gonggoma galak malapugas pinagalak di spiritus gabi mahamu jala horas di pasu-pasu Yesus Kristus tubuhan lak-lak mahamu tubuh sakoru di dolok di purbatua tubuhan anak mahamu tua boru dongamu nama yatong sarmadua mau lihat mah dihamu amang permusik nami ala naing masahaton perbue holong mahami molubuinya pangiduan namang baik kamu majos godang sapur marorot baby mau lihat deh Songoni matihita bergonggom tulang asa tujolo mahita terlumui badi hamudong at tubuh nami nasian harapan indah sisa hari masuk mahita sisa rator mahita molotuk pendon mahita pulik-pulik di napasahat ko dihata sali masuk mahita
mauliate mah tadok tomat tade bata pardenggan basai. Di sorrodo hami di hamu rajani pamburun nami amang burun nami raja nababan. Sian hula-hulamu raja manurung. Songon raja paragonggom di bagasatikion. Naksaksong ni marihita. Asam renata pak mehita saluhut na dison. Sian tulang raja manurung. Swaksong ni matudus ni rohata dus ni tahita. Di hamu dong atubu nami nasian harapan indah. Asa tujolo mahamu. Dus ni rohata dus ni tahita mulutuk pesi halit sadator torhita alai upasaton nami bertiket tu hamu nama dohata perjuluman nos sian hamu sian harapan indah baru betu hamian non bonani hasuhudon pertikian upasata itu hamu Mauliate matu tuhata hami punguan sian harapan indah manurung borodok bere. Biar tahu pengantin Mama kan baru manurung, nah, kami manurung, berarti kami tulangmu. Nah, mau lihat ma lae atas sudah ngambuna, songon hatanina tua-tua mak. Pinatiko kujur ma di jolo ni tapian. Tu dia pehamu pinopar ni laiku, doi botoku. Tu sima dapota persaulian. Asa sada hami manurung. Dok ma abakon sude ma mangarikop medo sude akahata nadengkat nauli. Ina mas kamu harapan indah. Jadi maulate ma songoni manang pungwata bunguan arisan ala dohodo arisan di amang borutan haboruta sinababan pinasahat patikian. Puji Tuhan, melatih mata pasat di Tuhata, alatong di letuhita kesehatan, jala tarumubi ma tutu melatih di Tuhata ala sadarion menjalo pamasun-masun perbagason ima berenami, sehingga ma tutu gabe keluarga Sitiruon di keluarga berenamion, songoning gabe keluarga yang takut akan Tuhan. Di laiku do ibatoku, di son rodo kami sian punguan arisan dot punguan opuraja nauli. Jala mengucapkan selamat berbahagia. Sehingga matutu gabe keluarga yang berbahagia. Songoninang di keluarga lain nami. Basongon atanina tua-tua ma donoku tuhamu laiku andor halupang tugu-tuguni lubu andor atiti tugu-tuguni korbo pengeng sarun matua mahamu pangiring-iring pahopu sahatu namar ni sahatu namar nono matutu untuk pengantin baru ya ini adalah hari yang bahagia buat kalian ya karena biasanya tanggal yang ini disimpan ya. Nanti berapa tahun kemudian ini dirayakan. Namanya hari ada kan hari ulang tahun. Nah, disebutlah ini hari pernikahan, ya toh? Ya. Jadi yang namanya berumah tangga itu enggak ada yang mulus-mulus ya. Kita harus terus belajar memperbaiki. Ya, kita lihat keluarga kita banyak yang sukses ya. Kita juga harus pingin sukses seperti itu gitu. Caranya bagaimana? Ya memang kalau masalah itu pasti ada ya. Karena dari kita disatukan dari dua keluarga ya. Dan orangnya juga sudah berbeda ya. Laki-laki perempuan gitu ya. Nah, pasti perbedaan itu ada. Tinggal bagaimana kita menyelesaikan permasalahan itu dalam keluarga kalian, jangan sampai berhari-hari itu lagi dikulas-ulas ya. Masalah hari ini selesaikanlah hari ini, gitu. Ya, jadi di dalam rumah tangga tadi saya sebutkan tidak ada yang mulus, ya belajarlah ya, salinglah kalian.
artinya mengalah ya, tidak berpegang teguh dengan kemenangan sendiri gitu ya. Ya. Jadi imatutu sidono nami bas songon hatan tutu ama dohonon pinatikom mahujur di topin tapian marang tu dia hamu mangalaka setusima dapotan persaluyan. Asa bitang namuriwis tumuna sumorop anak pediamu tong riris buru petung torop. Asa saat ni sulu saat matu bontean tu tiga ras di tiur ni bulan. Upasatami matok tong ulos nahapal segajang rambut tu kamu. Perhitiat do uloson. Tu hatta do nama masu-masu kamu. Saya sahat mamu tu panggabian, sahat tu perhorosan, saya tong diring-iring Tuhan. Atong pasat tu protokol. Jadi sama tikina. Jadi pinasak ma tu opung manang na tu abang ma. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di Tesaluna. Jadi perjolo mau lihat tema dihamulai namin ang soni botoku. Gokod doh jojomu tu hami ibotomu nang soni tuhita peparan dapura janauli nang sude bungan ni patabor si Jabotabek nang soni se Indonesia. Jadi isok kami jongjong do inang songot tulangmu, bukan tulang-tulang ya, tulang. Tulang artinya tulanglah abangnya mamamu buru manurung. Jadi ibarat tulang Pak D, kalau orang Jawa Pak D. Jadi itulah pertama dari saran tulang, selamat menempuh hidup baru. Artinya kalau sudah berumah tangga, harus ada salah satu yang mengalah. Kalau berdua saling keras, saling egois, ya bisa-bisa berantem. Seumpamanya ya bebere lagi marah, ya mungkin anulah ya seperti begitulah namanya berkeluarga. Jadi inilah nantulangmu, kami jauh dari Cikarang. Jadi apalagi saya kurang paham bahasa Indonesia. Taunya bahasa Batak, karena asli Batak. Jadi, ayo mati, balate mak ipasate. Jadi maulate mak songoni madia kahatan dauli hata manggeben hata horas tuhamu sude boparani amang boronami raja nababan. Songoni madi hona borukku namang borukku naroha metong pasahaton ulus nang suak songoni di berenami. Ulus nagajang ulus nahapar ulus sitoro rabu. Asa gajang matung barida gabe begon nami tujulan narion habal matung nak pasamotan dok sok songoni torop nak punok para mutu pahannya mata debata berdenggan basai. Asa sasa ni sulu matung satu botian satu tiga rasna di lugahoni holena pasahaton nami matung ulus nagajagon sama to kamu tu pangabian satu perhorasan tok dong madera muti Tuhan. Dihamu amak pada nami permusi nami. Naik pasahaton ulus mahami sian hula-hula raja manurung sok songoni sapoparan upunami upur raja nauli nak suak songoni sadong atu nami nasian harapan indah. Baik kamu majo tulu sahud dulan boydo tulu sahud dulan mau lihat boy hiya namang ya. Si malugu nasam pangkuan nani kuan nasam mangutrangi asemanorto hanamiyo namarsalina jana
toga manuru ngopui luas si bisa huta sabungan nai raja nabong dari jalan terbarita kok torbianai raja najogi tona ni oputai si poli-poli di hodoi totong matai goti si sada anak si saborui moga maduru si poli-poli laku maju nama pino pardi marsi tu kolama marsi aju ama rataula homa tonanai raja toga maduru gopui boru di borbordo pardi hutanai dinari bot nasi boru miling-giling dolu anak nai raja najogi otona ni oputai si poli-poli di igoti burju tu borunai tu masai torop jala basa si huta gur-gur si huta gaul si manoroni anak nai udur tu doki ratu toruma sai horas gabema hita sude Jose Raja toga maduru ngopui pahopuni raja narasaoni raja mangaturi raja mangarera amana itahe pargunani otona ni oputai si poli-poli di jagabe tokong taulahoni ibadaratan kanu parite toga maduru si poli-poli laku sangap nama pino pardi laku torong nama laku mora nama sai horas gabema hita sude toga maduru si poli-poli laku sangap nama pino pardi laku torong nama laku mora nama sai horas gabema hita sude Maulai atemah nungasikop tutuh di ulau tadi bahasa tikon narohami atong di hula-hula musongo teraja parangonggom raja manurung songonima tutu nabuyu pasatami na terbui terbaik kami parbuni holong do tiaka hata pasu hata gabe na pasatami tu hamu raja ni pamurun nami raja nababan mulutuk peboro hatami saningan ano mula kami uduti hamu maulai tadohot raja ni pamuromu raja lubat turuan maulai atemah gabe ma akuk nina horas. Jadi mau lihat tema itu pasat tami dihamu saruhut orang ni hula-hula dot tulang nami diaka hata pasugabe hata nauli naung penasa muna tutu tu boru nami ibebere muna bawa pumuna naung makajeng jokon pardonganon persaripeon lumuwi matutu diaka parbuhe holong naung penasa ni rajai atong asa dohonom matutu tulang raja nami say mangirbang matong bunga-bunga nadi pada dadang hari molotung perajai parjolo marhe nauli sian togu ni alaman nonon raja nami say hipas-hipas ma selamat jalan matutu dirajai selamat tinggal ma nang dihami butima raja nami dada ma dihamu tulang nami sampai ketemu di hari-hari namang ihut di bagasan lasni roha. Songoni matutu amang buru. Oh, ada tulang. Nungatung sikop siap kami horong ni hula-hula do hula-hula nami tutu. Dina pasaton nakahata nauli hata naringgan tu boru nami dohot hela nami naung mga joncokon pardongan parsarepeon. Nuaik pe raja nami raja ni amang buru. Ati tungadong naneng sepasaton ni hamu manang nisan orang salu ni hula-hula atong pertikyanon pasatay matuang buru nami buti marong gabe majalah horas tulang
Asatong Johami mangido sangat mangido tikitu hulu alami do akatulang ngami. Alan itu lang lekamu tikitu hami. Nauli amang baru laun amang baru. Laos songonima dihamu nahupasang apihami. Hula-hula Raja Marpaung. Tulang Raja Nababan. Bona tulang Raja Papahan. Tulang robot Raja Sinabela. Hula-hula na Martino Dohon. Raja Sitijak, Raja Simarmata, Raja Simamora, Raja Siaturi, Raja Siahaan, Raja Tabba, Raja Siregar. Akka tulang na burju, na tulang na basa. Dapo matikina jupang basna. Molo tungadong pasahatomu, akka hata na uli hata na renggan, akka hata pasugabe, tuporomu, tupahopumu ng beremu, marhite akka parbuani holong. Raja nami Raja Bolon. Dang na mga turho kami, Raja Ima na masyaturan, dihamu sa luhut na naparsangapihami, holong ni hula-hula nami, do tulang nami. Partikia pinasa ma turajay. boleh teh mbak di amang buru nami, bang hidup pertiki bang jami suatu kena amang buru, asa masih pasangapan, masih balik kata hami amang buru. Jadi songonima, dihita horong ni hula-hula do tulang, sama detikina, sama tadi obasna, di napa satu dia kahata nauli, hata na denggan pasugabi horas, mardongatang iyak, marhite ke hulu si gajang, setor orabu, do sumarwata, tong basongon tangga balatuk tabana teh, satu rumah satu gijang, pudoloma pasatami tu hula-hula namar hamarangi, ima Raja Siregar, adong do Raja Siregar, horas legawe ma Raja Tabba, adong do Raja Siahaan, tong horas legawe ya teh, Raja Siaturi, Raja Simamora, Raja Simarmata, Raja Sitijak. Horas legawe mah pasata yang muse tutulang rorobot Raja Sinabela, hula-hulai. Pasata hula-hulai daw. Angga malah didikion. Setawi tulang, ubik kami besok ni, kamu mau nanya hari nami kamu. Perpangasean, saya sok ini tulang Ada tulang nangi. Horas mari ida salutna. Mulai ada itu toko, itu kamu tu kami tulang robomu. Alai berjuru jo. Mulu tu songonope haroro nami tonan. Marbo apa enum made. Ngaju maho. Jadi ini buat pengantin aja ini. Sudah banyak minta nasihat dari pendeta, dari saudara-saudara dari tadi. Tamkallah itu, ini hanya untuk nambahin aja. Jadilah nanti rumah tangga kalian, bangunlah rumah tangga. Jadi rumah tangga yang terbaik di tengah-tengah masyarakat. Di tengah-tengah keluarga kedua belah pihak. Harus jadi contoh yang baik. Serahkan segala sesuatunya permasalahan dalam rumah tangga. Untuk membangun rumah tangga yang dari awal itu banyak cobaan. Banyak aja permintaan juga banyak, tapi semua segala sesuatunya serahkan sama Tuhan. Dan ini juga kami dari pihak Sinambela tulang robo mamamu datang, walaupun kami sedikit yang datang.
Mohon maaf ya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Jadi itulah, tapkanlah semua. Kalau ini kami menyampaikan ulus si Kanjeng Rabu. Ini adalah hanya simbol sebagai orang Batak. Anggo nama masuk-masukmu amat tadi mataro. Serahkanlah segala sesuatunya, kita berserah diri kepada Tuhan. Makasih. Sonari pe amang permusik kami. Baik kamu masuk musik ini. Ya aksi bulbulun nih. Aksi bulbulun. Ya boleh mak. Utasi ono kuroni Disino parla onioku Sisi ngamangarajai Diha ono burunai Korulo pianawi Tugitar buraropui Subangna sohalau sari Hula-hula, ngerani baca. Orang. Abe. Eksibisi song be. Tema, mangarani maita di hula-hula, Raja Marpaung, Raja Niboru Bere, do aka punguan, do Marpaung kebujuruk, sonat malila, mangarani maita. Tusong maita. Jadi dihamu ate laiku do sonat malila. Sudah mahamu di bagas alas nirawasa darion di namar pesta hita masailas rohata jala ingot dohamu di podani naboru nahinan molo mar pesta hamu gokono muna do akka hula-hulaki itu angkoto nani naboru nahinan huboto hami doi jadi sadaro pelae itoku sudah mahamu nahwalongi hami isodo hami siat tulang muna lao pasahaton hata nauli hata nadenggan di par kawin ninyon berenamion do burunamion pahopu jadi las rohata di bagas sadarion tudongan itu hata sian nama mulai saat tu nama ngujungi pos rohata di dongan itu hata dong jadi lasonima kepada cucu kami ya, bere kami, cucu kami, buru kami lah. Ya, kami mengharap biarlah menjadi keluarga yang berbahagia. Ya, yang saling mengasihi selama-lamanya. Ya, seperti firman Tuhan tadi sudah mendengar. Kiranya firman Tuhan itu menjadi pedoman di dalam keluarga paupu kami di sini. Ya, saling mengasihi dan saling memperhatikan antara suami dan istri. Biarlah doa kami kepada Tuhan cepat mendapatkan momongan, ya baik laki-laki perempuan. Itulah doa kami dari Opung, dari Tulang Nababan. Ya Mang ya, semoga menjadi keluarga di keluarga Lumban Teruan Sihombing.
Semoga keluarga yang berbahagia di keluarga Nababan. Ya, harapan kami biarlah saling mengasihi antara suami istri. Jadi songon hatani pamadhon nami tu hita salutna. Emes tabatua ma parlinggoman si borok. Amatta de bataro si lihat tua sudema hemu di parorot. Bitang manerumiris tobun na sumarop. Anak pedi hamuriris boru do torop. Sahat masulu saat tu batean. Upasa taima ulos na hapalon ulos na gajangon. Dalam nami do martang yang tua matta de bata. Asas tujoloanon saat parhorasan sahat tu panggabia. Atong permusik nami. Gabi emang. Lau pasaton ulus mahami ulus holongon. Baik kamu jo musik kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku, berkatnya, berkatnya seperti sungai. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku, berkatnya mengalir, mengalir. Maulia tema di Tuhan, di son rodo kami hula-hula merpaung. Hula-hula merpaung ima sian punguanmu kebun jeruk. Nang songoni Raja Sodak Malela sian kebun jeruk. Nang songoni punguan ni merpaung dok boruna si morong-orong. Pangkongkom punguan ni merpaung dok boruna si Jabotabek. Rodo kami di son, nang songoni hula-hulam. Sian si palla tate, rodo hami, sadado hami, ala rodo i bottom di son, lihat dulu ini, halo, ala rodo i bottom di son, ro tulangmu ma nama doko kata, i bottom ma nama doko kata, dokom ma atam kedan. Moliate mari tuhatta, siala di leo doa hari tikina dengan di bagasa sadarion, ima Ari pamasumasuon ni berekku di sinyon doho boruku. Jadi itu masailas doro hakku itu. Boy di patu pahamu do denggan. Dan gogo muna sadiri. Alai tonggo na diurupi Tuhani hamu. Dileho bisuk tuhamu. Gabe boy di patu pahamu. Terlumobi mamuse berekon denggado di pasikolah kamu masailas rohaku. Jadi dison sebelum huluson udok ko johata ador halukang ma tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang saur matua mamu mangiring-irik pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono. Jadi di sawan itu sidokonokku sawotik. Alana posoro pe non bereko do burukon. Perlu do hamu mediri ko dotong di par rumah tanggaon. Alana di par rumah tanggaon non gajang ko nguluon. Dan adong do persoalan-persoalan kecil yang bakal terjadi walaupun kita tidak harapkan. Tapi itu semua ikon ingotom mudo bahwa alakon naposo. Soksoni matu berekku. Ho bere Mikael.
Mikael Orsted itu tulang yang bikin dari kecil. Dan huparoro doho. Jadi kesan cukup banyak. Hobere na burjudo, nama lo dari kecil udah tahu. Haburjuhom ma terus asaboi didikommu keluarga. Asaboi togu-togumu. Alana di keluarga masai peligo bolo salah madasor. Salah menata. Jadi harus menata keluarga itu dari dini hari. Ya, sejak kalian tadi diberkati Tuhan, diberkati oleh hambanya, hamba Tuhan. Ingatlah itu apa daripada Alkitab tadi. Hadirkan Tuhan di tengah keluarga. Kalaupun ada ya persoalan, kalian tetap ada pedoman. Begitu juga kau baru, ya. Kalian lahir di Jakarta dan harus ingat, ini semua kita yang kumpul di sini itu yang membuat kalian terjadi pernikahan dan adat ini orang Batak. Jadi supaya jangan lupa kalian kepada orang Batak. Ya. Jangan pula nanti ada yang kalian mau bantu, ya. Orang lain diduluankan membantu. Lihat dulu porsinya. Orang Batak, omakku pe orang Batak, bapakku pe orang Batak. Kita harus ada perhatian ya, karena kalian kalau di Toba kamu lahir udah jelas melekat. Tapi karena di Jakarta. Jadi songon hata nyupa sama konokku. Ador halukang tuwa lala tuwa sikurung. Dolok ni purbatua. Tuwa anak mahamu tuwa boru. Nabisuk do namora. Dongamu saur matua. Pinatiko kujur matuto pintapian. Tu dia pehamu mengalaka. Saya tu sima dapat persaulian. Sahat solu, sahat tu bortean. Mga sahat ulanon ima dengan arina tiur. Sahat tu pergorasan, sahat tu panggabian. Di ramoti Tuhan. Tabai udah mak. Jadi buado perkebun jeruk. Perkebun jeruk sada mahita. Sonak malela sada mahita. Jadi songonima ate. Dison rodo hami. Sian punguamu kebun jeruk nang songoni sonak malela kebun jeruk ate. Nang songoni punguan ni marpaung. Molo panggonggo manon anope punguan ni marpaung do baru nasi Jabotabek. Dohot si morong-orong baru penon na terakhir tarikon ni tulangmu maho tu jabu mate. Jadi songon panipulan ni hata ni botom songon omma ate. Mau lihat di Tuhan di lomu di apalar sadarion. Tangiang doho pangiduan nami tongko-tongko nami tuho. Tuho baru doho tohela ate. Asa ador halupang matuko-tuko ni lobu. Ador titi matuko-tuko ni horbo. Nang saur matua maho pangiring-iring paupu. Saha matu namar nini. Saha matu namar nono. Jadi saya dipergugui Tuhan diperbisui Tuhan maho. Disa sudena namar mudu-mudu yang nakomo. Tuhan Yesus memberkati. Bagi pengantin. Pengantin sudah pasti kau anak Tuhan ya mang ya. Ini juga yang baru nababan ini udah pasti anak Tuhan. Anak Tuhan sudah pasti takut akan Tuhan dan bijak ya. Orang bijak udah pasti pintar, orang pintar belum tentu bijak ya. Ya mangnya itu permintaan kami. Kalau opung ini opung ini. Kalau opung ini yang bicara jangan persoalkan duit. Jangan permasalahkan duit. Tetap takut akan Tuhan. Kalau kau takut akan Tuhan, Tuhan Yesus akan membimbing rumah tanggamu. Dan Tuhan Yesus akan memberkatimu. Ya, kayak Raja Salomo ya mangnya. Itu permintaan kami. Takut akan Tuhan. Harus pergi ke gereja dan taat akan Tuhan ya. Itu permintaan kami.
Apalagi di kota-kota besar begini, zaman sekarang ini ya. Apalagi keluarga-keluarga muda orang Batak ya. Harus tetap takut akan Tuhan, jangan ikuti orang. Tapi kita harus tetap takut akan Tuhan ya. Yamangnya itu permintaan kami. Itu permintaan opung. Asa Jepang songedok kondisi tua-tua. Giring-giringin na kosta-kosta. Hatok mau mengiring-iring, jala hatok ma maropapa. Tubuh lalak tubuh sikor dulu berbuat dua. Tua anak mau tubuh boru, dongam motong sorma tua. Saat masuk saat matu potian, nunga saat tong pesta mo di bagai sasadarion, saat matu bangkabian, saat matu parorasan. Amang par musik, alanan pasahat ulos mahami, sian punguan ni opunami raja simorong-orong, kahami namar nunga tubuh, nang songoni sian kebun jeruk, marpaung dok buruna kebun jeruk, nak songoni raja sunak malela, sadado kami di son. Baik mamang segala puji syukur, baik namang. Nauli ya bang. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Semua soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Tulangmu mau capek kasih. Tulangmu capek kasih. Hehehe. Ino. Besa, besa. Maroloko, loko diki, airang bito, bus Yesusi, kamu sudah begemai, seras rohaku mandoki, seorang tiki, tunjukkan Yesus Tuhanki, kau tidak mengajari yang terbenarlah di roha, seorang tiki, tunjukkan Yesus Tuhanki. Bekasi. Di holong narohaki, tumba soboy memagoi, matanado manatapa, bikong hatu mangihona, seorang tiki, tunjukkan Yesus Tuhanki, kau tidak mengajari yang terbang berlas di roha, seorang tiki, tunjukkan Yesus Tuhanki. Oh di inang tua cian Nagrang. Oh di inang tua. Oh tante. Ini tante. Goklas di roha. Golas di roha doa digolukon, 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 golas di roha.
roha doa digolukon totong digolukon mauliate golas di roha maringan tolong itu hatinya mauliate golas di roha maringan tolong itu hatinya Tantena Masuriate. Mardame jara sonang dorohakon dingolukon dingolukon mardame jara sonang dorohakon totong dingolukon mauliate golas di roha maringan golong itu hatia mauliate golas di roha maringan golong itu hatia Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upamu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upamu besar di surga. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upamu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upamu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upamu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upamu besar di surga. Ora. Jadi sebelum sohu togu hamiho tu podium di son rodo punguan ni si morong-orong saya Jabotabek kate. Punguan ni si morong-orong saya Jabotabek kate. Hampir ono 100 kakak punguan ni merpang dok burna si Jabotabek kate. Kita bulan 12 baru pesta mengadakan pertangyangan. Puji Tuhan, nanti semuanya sukses. Jadi di Sorodo punguan nanti. Nang Sony punguan di Merpaung sejabotabek. Dang beri kecuata ima AKBP tahan Merpaung alana gudang ulau nanti. Gudang ulaun alai dia kirim salam nanti. Pesta tahun tetap sukses nanti. Tetap dimana-mana ngyak penekanuli nadengkan nanti. Dah tuhoda boruda nanti. Jadi si dohonon nami nang pola gajang be nang Sony tuh nanti. Ingat ya, ingat dimanapun kau berada, ingat kumpulan Merpaung Dok Burna Semorong-orong dan kumpulan Merpaung Sejabotabek. Dimanapun kau ya, tulangku Merpaung. Dari mana? Dari Sipalat, yaitu Semorong-orong Yamangnya. Ingat, kau Buruna Baban ya, ingat nanti. Ya mertuaku adalah marga Sihombing dan tulang dari suamiku adalah Merpaung ya. Merpaung Semorong-orong Yamangnya.
ya anak songonima dohonon nami. Saya dipergugoi Tuhan, diperbisui Tuhan mau, damang da, jadi songonima dohonon nami, ba ulos sonama nami mohon, baik sonak malilai. Sonak Malila. Molori damai torok nai sonak malelai aleama itu sudero di sana walu diingani tahe aina mertua maida opu parsada adi sonak malelai di sudesi bagot di pohani siap dan natahe Raja Magusok mai anak nai Jadi Om Mada itu ada baru. Ini tulangmu. Di huta itu ripabodo tuh ate. Yang baru lama ibu toko itu rinodo terdapat di mana doa udah korodo hoi na mana kan lau kau ma bereku na majalo titi maraku pita ina mana mau lihat di Tuhan. Lau sedisi Om parpudi ate. Om panggohina tugon nami ma ala di hutamuna do ulau nate. Alai markasi hopping ko laon tugon nami ma bere nami do boru nami tu jabu molo di huta tu jauh mate jadi naro aku dak pola gudang be amang par musik masih tadado hita te ibo to hono naik tu gihonon nami maon baen ede amen Gabe. kita udah selesai ya. Tulang akan menjemput perbuih beras ya. Beras jangan diartikan yang negatif ya. Karena ini solusinya dulu. Di kampung ini inilah yang dicari orang ya, dicari orang. Dan tidak ada mesti-mesti yang lain. Mengatakan supaya kalian tetap diberkati Tuhan. Punya anak laki-laki dan punya anak perempuan. Tuhan Yesus memberkati. Jemputan di tulangmu ma perbuih itu sima jujungmu. Do tubur nami ya. Tuhan perjolo. Terima kasih di kurungan ya Tuhan. Tiga dahulu hali ada. Burkon. Dahulu hali. Baik ma borasi lihat ma panggabian lihat pararat. Horas.
Jadi songonima dihamu anggi di parhudulami raja nababan ate nang songoni bamuron nami raja si hobbing ate nungatong denggabe ulauta di bagasan sadarion marhe nauli maju hami mungkin rama si tadado hita molotung pe marhe nauli hami borhat mahami madapot to bagas nami anggo na manauri ulauton hamu pen non ate among boru ate asal doron nami ma mangerbang bunga-bunga madepak kematani hari selama jalan ma di hami among boru tong mau duti hamu mau sian pudiate among boru ate mau lihat Tuhan Yesus berberkati. Di sudia katangi yang hata pasugawe nang perasamu tu weremu papumu semajak ko mabarat do todi asana purat tano-tano marangking masih ranggongan molo tumula pihamu tulang molo badatta pada odau anggota dita tetong masih konggoman mangeru bang menna bunga-bunga di badadang hari aka tulang nami na tulang nami molo tung perjolo pihamu selamat jalan marihamu selamat tinggal marihami hora sama katulang dari tulang jadi songoni tulang taruti tulang naulima amang buruh asa tapasikop itu dia kau lauta jadi nian namangihut parjuluma marhata si gabe-gabe idu rohanami amang buruh dukoni ba tapasama tapadalam maulup-ulup dukoni mangihut mamusian non naparpudi tulau sadari jala itu tuh manodok tangyang songoni mahira-hira nauli tulang alai muludo surata hai majora badokon aka hata nauli hata narenggan songo sekali mengapu song lima tulang nong baru pen oh itu tulang nauli donian amang buru alai do rohanami hami mana parjolo amang buru baru pe anon hamu ma namang apu buha amang buru nauli tulang nauli ma jadi songoni amang buru tu kola sahala pe tu amang buru sia kami pasaton hata pasugabi hata nauli nong dusmai siak kami saluna amang buru gabe jala horas tulang jadi songoni ma dihamu dihasuto bolon nami asa di partikyanon sa matutu dina pasaton hata nauli hata pasu hata gabe upasatami ma partikya tuhamu molotuk pesian bonani hasuton na pasaton naung salu na mahita tutu pasaton akahata nauli na denggan partikyan pasatay mo to. Muliate madok muliate mahita tua mata pardenggab basa. Di saluna denggab basana boy sikop ulota sianda manugot Arian satu botarion saluna ita boy marlas ni roha boy denggan mardala doho denggan jala sipul dohot di bagasa dame hamisian hasuhuto modok moliate gudang tu horong ni tulang hula-hula nami tulang siobing hula-hula nami manurung dong asahuta dohot saluhut nama na diotang nami di ulau sadarion so senang di hita nama dong atubu pinopan nyoputta borsa mengatasi nababan madok molate gudang duhami di haret tahun ni rohamuna dia jari-jari hamu hami di namang ulau-ulau sadarion dan tardoko kami dan terbaik kami gudang naboy si pasatami tuhamu hahadolina ami opung pahopu abang tuhata pardega basay mama baloso ni salu na tuhamuna bolotumpe mardo musirak kita saningan anon amata pardega basay mama ramoti mama semasuhita jupa do keluarga ta tu bagas tabe sonson yang tu baru nami do bere
Boy Mardala nuloton do dinggan saluna holanalani. Panguripiong muna do gogo na di pasak muna diulat ta sadaro Boy Mardala do dinggan. Mulai ate malay, mulai ate ma ito, mulai ate manaboru. Tuata pardingga basay ma mabalosoni saluna tuhamu. So ni mahata. Jadi tu keluarga besar Amang Boru nami Raja Lubatoruan. Raja Lubatoruan. Diulota sedarion bohi tamarlas ni roha Amang Boru saluna holanala ni balgani holong ni tuhata pardengga basay. Jadi mulate gudang matong di pasar tami tuhamu Amang Boru di hari tahun di pabenam muna tu Boru nami tu hela nami diulota sedarion. Tuhata pardengga basay mama balosoni saluna tuhamuna. Mulai ate. Jadi songon ima Amang Boru. Oh, tulang. Songon hata pasugabi na boy pasatami Amang Boru. Atong partikyanon pasataima tuhamu Amang Boru. Asa songon nagabi mangapu kahata na uli hata na dinggan naung ipasahat ni raja ni pamurom muna. Asa dohonon na imatong Amang Boru. Harbangam matutu dala tuhuta balatuk dala tujabu. Sude tutu akapasugabi hata na uli naung pinasa nami tuhamu Amang Boru. Atong asa apu Amang Boru ma hot martongan di jamu. Amang Boru. Atong lek kamu tulang tu kami pertikian di nama ngapu hata unuli hata nareng hasuhuton. Adiro aku ya mang. Protokol sojong. Baru sidang laki-laki baru bisa. Maulati ma dihamu akan tua-tua nami. Adorang sosatu hami pangapudo pe parjulo ma inaroha sian anak nang paromain nami. Hora semuanya. Terima kasih kepada Opung, Amang, Inang, Tulang, Nantulang, Bapak Uda, Bapak Tua, Inang Uda, Inang Tua, Kakak, Abang, Amang Bau, Inang Bau, Eda. Oke. Semuanya kami ucapkan terima kasih atas segala kebaikannya, telah menyempatkan waktu untuk datang dan mendoakan kami. Semoga Tuhan memberkati. Diberikan kesehatan dan umur yang panjang. Terima kasih. Kami mohon untuk diajari ke depannya dalam menjalankan adat Batak. Mauliate Masude. Tuhan Yesus memberkati. 100 siap kami Amang Boru. Cek. Shalom Sudaya Ka Amang Dot Inang. Dot Aka Bapak Tua, Opung, Inang Tua, Tulang, Nantulang, Uda, Inang Uda, Lae, Amang Boru, Namboru,
itu dohot akka sudah namak holongi hami upasat ma tabe rame son mau lihat ma di akka hamu nan rotu son membayar tenaga muna dohot waktu dohot pikiran muna dohot materi Tuhan ma na membalas si sude Tuhanmu merlipat ganda sehat panjang umur mahamu sude diberkati Tuhan apa mu sehat-sehat ma mulak tujabu mulai tema sude diaka pambayan muna Tuhami sahainai hudok upasahat ma mulai godang ma tuaka hamu sude Tuhan Yesus memberkati. Banyak sepatah dua kata. Salam. Parjolo hami madok muliate tua mata pardenggan basai. Ala asido holong ni rohana. Boy ulau taon mardalado denggan. Mau liate madi Tuhan. Naksongoni Tuhamu. Hula-hula nami. Tulang. Bona tulang. Dongat tubuh nami. Boru nami. Nung naong manangyakon asam denggan mardala nulaunon dilok kamuna roha pikiran muna dilok kamuna dohot akana boy sileonon muna Tuhami lau mendukung mardalan ulau tau denggan mau liate ma diaka halojaon muna saluhna mau liate ma diaka pikiran nang di leonamu Tuhami mau liate diaka waktu dohot akka pambainan muna na songoni godang Tuhami sayang giak matutu dila tuhata dihita gajang ni umur sehat jala ditabay akka pasu-pasu diaka ngolu-ngolu dohot akka ulaw ta siganu pari sahalinay upasatami amanginang mauliate godang Tuhan ma na mamasu-masu hita didongani Tuhan mamu di pardalanan saha tubagas munabe pajupang do keluarga sonang so haribo-ribuan mau liate madihati asaluna mau liate ma tutu dihamu sasudena amanami inanami naum mangalia partikian di hari sadarion ima dina mangihutun prosesi ulaun pesta ujuk ni anak ngami si Mikael mau lihat situ tuh dohon nami Tuhamu amang inang dileok kamu tikimu nana argai mengadopi ulaunon dileok kamu do rohamu nalah manang yakon bahasa yang dia ma tang yang munai amang inang amang udah opung dileok Tuhan asa gabe jolma na dapat pasu-pasu kayak anak kot tahun melihat dihamu amang akasi ulahata saya tidak benar kasih si silas ni roh si patu paun di tangan tuak kejuluan ni arion asa bui bae lebih meruli hamu akamang raja di halo jauh munai daktar balos sami bamat tadi batama nama lebih pasu-pasuna di hamu di lewat di hamu hai pason gejang umur dohot aka elus ni tangyangmu gejang umur turu akaran naneng ro ipasi-pasi tahun sahatu pajupa hitamu sejak ulaun na berikutna mau lihat songoni manang di hamu tulang na beben na tua-tua kudu hamu huetong memek do tu pangaratuan marumur 10 tahun dora hu tinggal huku tahatubuan belga magurok pamatang tangarong sang pajup kedut hamu akka tulang na tulang do akka lain iba do akka pariwan iba nukpe 45 tahun kemudian pajup hitamu se anggu adong asini rohani tu hamu senang bertaba-taba baju du hamu tutongan ibagas nami angkat tulang masih hulu iba paju pada tamu waman nang liling 45 tahun dan pajupang so tinade do pihamu do jelas jala gudang do pihamu tong nasemana de iba wama anak perjalang na pinabroha ni tangyang alayak katulang tangyang munai do namasay ngongot di rohanami jala na huingot obat tulak ko na martinuduhon
Tikini takut ada katulangon, nupes ada are, huta petami tulangon, di huta Karangasan. Posido parang gulop kutulang niku, matong buti me bere. Ya peho matangan na tu persebubu aku. Saya dapo mu mabere ni luluan ni roham ijalo Tuhan akatang yangmu. Aiho si tahu tabiat doho di iboto nami inongonin. Taringot tusima rupani asa HP mo lo. Burju marna tua-tua burju doh martulang. Sumurung do pasu-pasu ni Tuhan. Huhiladoi. Saya sahab mah akatang yang munai tulang na tulang. Di ke bulan-bulan nalo sekolah do petong nion. Helamu beremo pahupumon. Tu luar negeri. Tanyakuk kamu ya sa lambar taba pasu-pasu ni Tuhan dihita. Lambar taba pinoparnyo pukta kana maju. Batung songonipe nabuy huatahaw kami siya julon hasuhuton. Akan na hurang logi. Ba mga jumahamu lumabi dihita kana marno nga tuwa teh. Wala ate makamang. Wala ate makarajan ito nga tubo. Butima. Jadi songonima tulang hata pengapuan nabu pasatami tuhamu rajai raja nababan atong sipulon nami masong nidok ni tua ay marjula-jula minna marjula-jula siabatu jula-jula na binam matu tabu-tabu. Sudah hata pasogabe akatangiang naong pinasa mutuhami lumubu matu bonan ni hasuhuton dia puhami may martongan ni jabu. Songonima tulang nabu pasatami. Jadi sahak matutuhita amang buru pulop-pulop buha amang buru Amaratullah nauli amang buru